lua se antia se fulu minutu te nile se fulu male lua le dasa e fa fonga I tala mai Samoa yang al malabana au tanga vai tipi au tanga vai alam fiore to fa fonga ye le July fitu ile fiafiana nei. Ola venga nei le tala le tau mo le somla so antia mo au kilani au de vai le official va ai tau mo lo si la fia. Ola so Aoauli si ro fonga mai o yenga I wanga to ulva va solai man tele taimi o le Aoauli civilian I mai le so mai le tu I sifo. Ya Michelle Valitai ona leila. O le mawhanawhana au kilani la soe lusful ma le tasi tikiri o le malu I le boa na nei. Se fulu lima tikiri ngoto le la I le joins full tolu te le tu la e ono I le fiafiana nei. O le venga mola soa taiamo au kilani o soane le la I le joe vanu te le tu la fitu I le taiao. E a wawa ni siro whanga. Ya mai kilia mai teimi o le taiao. So vili angi mai. I le tu I saute wheolono le malosi langi mai. I le tu I sasae I taimi o le Aouli. E wa talafanto I lole a inga wome masani o lo mafuta mai Samoa le venga le tātou tala o le tau. Mo o tau e peo na wina baile la official va ai tau mo lo si la fia. O le whamele official va ai tau o le so winga o le tau mo Samoa o se vaenga o peau ma o le ea o lo ta oto pe I lunga o Samoa mai a wia o matimunga e a fia I le turo ini siu taimi. O lapta inga o timonga mamafa o lo wha maalo sia pea mo laufuru o mo Samoa. Lapta inga mo lo longa o lo wha maalo sia pea mo waita fe uma wha pea no whanga ea a fia ngo fie. O le vinga mo le somo Samoa o le a ufitia se vanga o le langi e au. Matimo to ulu vava solai e mamafa ai popu wha pea nai wila mafa intitili. O le vinga mo le anso an tai au mo Samoa le an to ulu vava solai timu ma e wha I titia I taimi o le fiafi. Tulanga dai pio ringi wing o le tau I le so, I le ngata mo I tātou I ni New Zealand, ia fa pefoi I alo tātou wha siramanga I Samoa. Tasilima I Fatolu Amo, Radio Samoa.
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Lewa se antule te mi longo le wanti ya se fulu maliva mi du te wote nei le se fulu malelua le nei ya Aoauli la so lua le nei ya so lu se fulu malelua le basino APR lua fil walima fi fil nga fa talo fa twai ila mai mo ya malo fa funga fo le nei va ngola Aoauli wo to va ia le sulu mantango fi mai o ave le lang tonu au kila nei ya mai le fa ngola va ya so na tanto to ma va ile da so lulu le va so na si va today. Ja, so je wil maar heel zo, maar alle zo voor me weer, maar lang je maar talo siolo, maar weer meer om hele lof van lang leo le tua. Tek mij lo zo zo voor maar lo leo le van to va ta to to maar futai foi I longa op ja mga le er ile neva ja so lona fia lona top o lona fa ja le da lona fa ne le basino APR maar vai to foi le ding na ta to mana to ai pu nga le malim. Ja, me se le tu manu malo le tanto wali faola o Yesu Kiriso le na tongi o lai na ta ua anga sala. Ja, malo le fa yo favor, malo le tawa ta. O telo. Ana fa pia. O nai te leo waso leave. Ja, annual leave foile. E tango lai ave waso malo lo mele wa yason tending. Alu wantu e mele wa yasolini. O te fa antu lauta. Na ni na yaso I te fa ngai. Wa madatua wa yason te vai today. Ja, e fa so in fiona e malo lo ai limba ile so forele pa ia ye bol good friday yo no mile il va ya solene ya na le tonu na va so finga wengo o le so taiao ye mala stofi o na toi malo lo fo ile on tato ile so malo lo le madatuai ile to ya na ma wala to so fua ya o no le pui ngol sanga le mu o le langi ya pole so fa go ina le Anzac Day e fa madatuina le ile to sanga male fo I to sanga. Fa ingolo ve so sim vai today. Sa o malanga tuai. Ya ita longa fo le fa na wi fa fo anto au kilani. O le me fa ye la tala. Sorry. Na tu wala vo au kilani ni. Ile Aoauli le so tofi. Kim mo kwa inge so le ka ule le o taranga. Ola ai kim. Mai le so tofi a so for wele sto na ia so sa anadafi. Fako a maua singa masele foi lele na o toi tulanta mai I au kila. Ya o le fai ngona venga so antole na mato ye o I tawa. Sole. Ko wa ia le se la ai fa ma nga ye sulu mai. Wa ia le se la pi ka ko kiki foi le mo nga winga e ka wo ngongo mai ma ko la. E pi mo winga o tanga to foi lele o la fi ye le tala fai. Ya ma to fa ma na ya. Sa o ka la singa. Ki te mea manga ma di ma fai kaukara. A winga na ala ta. Sa fa pele ona moli ma wina. Ya ai e wila. Ya o te iloa e fui nisio ai ngolo fitia le apong sa. Tonu mai le fai ngolo venga sona se ma fai. Tunei ona o le malanga le marima le oti. Ya tonu fui nisio ai ngolo o fia ngai mangasa ngase o latino. Le toi ina po le lo matua. E han tanto on sa tu wantu ia mea tinga. Ile li fa o la lena to tu manu malo awa I tanto uma e malisi vainga tau tau foi le tau talia ia fo tuanga li mo mai tai forma pe a foi le o se forma o si nga ponga nga ka e kere me ka ke o forma ai ko foi ai fa me ka la forma e ko fa me malauka o ile ai la kere ne ai ne me nga no o le forma e le va le ondo anga se furu tau sanga ya o ngai fa mo mo ya mai na tau sanga e fia ole ngal wenga le pe o le fe mai mana ya li mo mai tai forma e le sanga le wenga fa ngo fi ai o ke pot e foi ka ko forma e foi o ka manga wa foi le mo tu lanta ina manolo ya ngi sira o la woringa ki kera ko fa karango e ka ngo ka ye fo la o fia mai ya ngai sa wona e mana ka la wenga forma idanga
o fo mai o matua matua ngaro o inga fo mai kama sa o kamanga man tua fo mai sa mo ya zola e ku zo la fo ka sa fa ya ku ya ka fo lankis ele au mai ila non mol me fa longo fo le ka de u usa le se me fo pe ngai happen ya usa la fa makala ku le mai ana wa lu ku singa le prescription ya por le pepa tala vai e ku sa la mai fo le nga ku si le pepa nga ya o mo fo le vai ngoi e di se me la ka fa longo e makau kia hui ko inga vo mai fa peng e kau de me fa longo lewa ai kusi de pepa kala vai ala fa makala ku yere ma yo ya fa tano fa tuai ya to male ma to mele riva ngola hule vai so mulbuli de ol tuanga wa ongal fa na tusan le tanto i New Zealand ma Samoa yo i va ya so yo lo mano lo me fa na ya onga e fa mi sila ngole tu ya inga wo me masani occidentally ya le na fa pe ona fanolo na soifua ona ole ngase ole fivo pona hivi ya le ma fua mai i le fe ave ina le a osiama le fa mai e mene yo namu ya mi se le tono le tanto to i Samoa ya fa mai se ento le ngole tu ya inga wo me masani ya ona santo mo fai mai la vai ni sila ni pita ya wo fai si tu ngaole ole ngase wo fai fo sina tu ya ai o le wanto e la pata i mai e pe ona fa funga ye le Aoauli dei ia onga e pe ona ye le riva yaso o le mano longa o le kwanta momo va so mulmuli ne o mano longa ya o la wala pata i mai ye le ofisili o le mtanga luenga wa onga i Samoa ye le tautu na foi matantu i kango ku i Samoa foi tol se o nge si ka fa mamari au ka fa ma o kari ma ka fa la o le au ya wa fa pe ona ma ku pai le la pisil temile ai mi se vale malo si e ti munga ya mi se fo ile fianga ye o savili Samoa o le matua fia le na mo tu fuai na ya na wantu lo le ona ye tanto fana ya umanga ur nga muris kam ki sa uris tum dit ya o isi la fana ya fa o la ya fia le Samoa o le fiva le o ponai ya me fa ona pesi tu ya mai nisi o fana o le mela le ya tanto lea e mafuto mele ni ya doesn't matter po fe menga ki mafuko mai ne New Zealand Australia Amerika Canada yo Japani Siamani po nga vela si longo ya tanto ai ngale Samoa o le nga ni na mal tuala e pe ona sangno ye le official on tanga luenga wa o na fu yi mal incentive le no to fa longo tonde me yo ngai mo wala sele e so so ni en tampe na ya o te fa mau te fa la wa o ngai Samoa ina ia tantu umama ina ila lu lungo foi no ber ila tu wa fi so fu ila nga singa selea ole fiva o pona ivi ya ole tulanga le da ai fa talo fa tulo ile ni va ngola bu da fi lo lo ska ko wa singa ro ma fu ko mrgi au talo fa to in San Francisco ile me lo yele Golden Bridge nang mu ya UB36 male ainga al want to ia lonaro mapusua o Vito pa fa pe foi le uso ya lino ma en likotanga o le mafuto me le vai ngole mo ma no le foi le faiva ma no foi le tawa ta tutu mangalo skin ka ko ko mo for ku langa pe ngi ka lo ngol fa ngol yas ya ila tu na fia ya ma ila tu foi na le fia
anga pule mal private sector le wa matua ia i pule le ila vaenga ia private sector la tu te development inga ia vaenga ia na pa tau mele le PC e fili company na sa no le sa mai ta sa na fai ala to marfi ang fa fo ina mo le tisi ana tau ana we o mai lo o ingi na ku pepe nga mai a vo le ring ku el tu langa na e no la tu sa ili la tu se lunia to rua company le na ma to o mun sangi fe nga ele o ma fai ona pa tino ina ia e company mai fa o company ia te to local company si okay Te tape na pena i rai whaane neo e aho o mai i le ahai mama i tō tēne o le tuku ma le tuku o noa whaahai i e rina sa lena ni sa noa mai e se mōrama le ka mōti e tape na pena i rai whaane si koutu de la fai o na te whaane i rai o le sa whaanoa sare kaule e ki te koe me tōna salonga le whai i te kine nei. O leo wā o ina mai ko i tēnā tu. E se puru tatsa. Ia. E se puru to sanga lea ua tāpena. Le ele kāna plan, work on the plan, for 10 years. Na sawa rura o kisi. Lale tu aina plan, le na sawa mai tu atu e tēnio. O le tēnio plan lea. Leo ngā fua, na tuku whale tōna me tēnio. sama sa yan sa ta tia te sa yele plan sa pa ta tia te lima tau sanga pule le pa ia ta to yele forecast pule le PC ta pen pen ya o le to ale sa ya ono le tulanga foi le wa nga i tele ya development sa ta to to develop sa renewable processes ai wo pe wa tau fa to na i ta to mela le pe wa fitiso pe slo ono le afianga le soma le la uma to lon ele mo fa yam ta to wa i luma te ale ya ile tu sa pe yo le pack tu sa va nga le na te packing ya e ta to ai fa solo pe ta to renewable developments ona e upi le tene fa tino to e te le process ona tu tu lo tare o sini ile tene ka what's ona vina te a mai ko i siafi e produce mai ai le tene ka what's ona ai le fo le tene plan pe o le afata o ni ma ai te o ia vila ina ia ma fai ona te te na ma e se fulu ma ka wa le sola le fa mo i fai mo le tau sanga nei am tanga tau sanga fo e se fulu ma ka wa ki mai le sola se fulu fulu ma ka wa ki mai ma mo wale le mus fulu ma ka wa ki le pa fa le le o ye fu fonga mo tau sanga fo ye lo fata ti ai le tatu tau fonga la po ole mo le lua se fulu lima ma ka wa ki mai la le sola ye mo le lua se fulu lima ma ka wa ki mai ma ia fata siela male eolo termineo lo fata no ma se taso company na tu te ngau sia le tise mai le savili o tu sale male lima sa fulu fa me ka waki ni mato capacity lo e tania mai ko na le asia ko mai lo ko se fulu me ko e comfortable e sa pala e sa mo ato so pa pela na tele wila na lima se fulu na ko sa o olo ye tu solo ye fu fanga yo tu temina o si tia le vai le tu ma wol tu fu fica foi le ye pe na mato fai o le mato vai forecast pe no tai tolu le fa pa se le te sanga o so so te sanga tolu o ta se fu pa se le ave le ko foi le ti manta la tu le la mato ti ta pe na ila mamau i fu fanga Tamore lama ni ko le esa no ai tu poi no ma perché non c'è da fare ni para tutto ma io tu sole pena fai tu foi o le vai nga pitu tele o le tato o le expenses fole le pisi o kise tu sala fa pe pa u le potash
Longo winga fo pa ule expenses fu le fa lu tiso ko tu sele tis tu sala to pa len ya ole apa pe sa ole masinanga pe spendere PC por sa 1 milione ele tis bela o pa un protection e lo pena le 1 milione le na spende le na masi tu sala to pa len ya na temi Supa sila le pa ue le tis. Ole ase afianga le o ye se afianga le ole pa ule le tis ile atu no ile o nanga le PC temi le. Le mo tu si o le tisi va nga fule o le tu. Ata mo file o ye se afianga bo to mau tu pe masa ni sa mau le PC. O ye se afianga le o nanga ma le matulanga le. Le tu fule le pe o le masino februari yo fa titiel tu pe mau o le tatu fa tong. Yo na fa pale ni fule ma le tatu ai le ai se afianga tele. Le ai se afianga tele fule le ama fa ona operator tatu fa tong. Meu lo fai na nga fatia ko le tu na tele tis o tangi no ko pa ni ta ni ta lo na tu lai ka ta ni ka ta ni si na ta fa so ya ni na ta ta pe yo ni su ni ma yo tu na o se o ni to ni pa na to a te ni mo ma se le pa na to si la tu sa o tu o la le tu la o le no su ni na le o Samoa le ta ni tu han ai ko wa mau ki ni isi pe wa mau le pisi le to yo lo tatu pa al te mi yo le operator tatu pisi si le fia foi tu sai o te mi tonu ale na ya ina mai le fai le fa mama venga ko le su pasende le manu le tu no le ton fai recover covid al te mi tonu na fai lo mal tabu ko le anu si mai Ukraine na si mo walu ngai le tawu le tis mai le nuota la fasu topsi ava le tonu ta la mon tu puta vole o na tonu ala na matu tom fai le mai le tato visable ono 1 milione ale ta ia e tau ka mai le fai ngala operation sin na ai am mo pele fa mandia ga pule mo le tonu e so soni e tau ka va tembe covid ia mo le tria va ta tele a tonu ia va sa la una tu sta di banga smanatu 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Au kilani, pamulmole whaonga te tau le suawai, ua whaiti tia ti munga nei lole masani ai I masina wa tea, ua malusi tele le alua le vai le tātua ai, pamulmole fe sosoni mai e alai le whaiti tia o lo whaonga ina le vai I fafo ma le whale ta ele, pamulmole fe sosoni mai e alai le whaiti tia o lo whaonga ina le vai I fafo ma le whale ta ele, o ne ngai o inga e lua o le a maua ai se nga tele, pa fitai mo lo lango mai, morisi whaamtalanga, tanga yan I le watercare.co.nz. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. O le au naka le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tautua mo le vaai le neolo sa Warrant of Fitness, Insurance, Wins Quotes, ta vale o lo on hold, ma ta vale o le o toita lia luga o le awala, ta si lava le fale insinia, mo o mai so sosani i le tuatusi, se lau lua sumaleiva, Station Road o Tahuhu. Telefoni, lua limaiva, iva lima, lua limaiva, iva lima. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. Hey, don't be that guy, or that auntie. Ignoring a sore throat? This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Malo soy
soifua o le si Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. Alo tai fo manuia, alo foi le langi matafi. I se fa poponga le tatou pol kalame le nei foi vaanga o le tatou pol kalama. Ia fai tau ina ai le matai o sifuru martas. Alo na fai upo e lua sifuru marvalu. Matai o sifuru martas. Alo na fai upo e lua sifuru marvalu. Fai mai. Ia o tau o mai a teau. O tau umo e tinga ina ma mafutia ia venga. O au fo I e malolo ai o tau. Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Ole luitau mo e. Whawhingo fielo o langa. How to simplify your life. So mai ia Yesu. E whape wheo ngā mawhingo fie, ma mama, ia venga, ma a monga, ole o langa ngei, po whawhika auri. Inga ua e sau ia Yesu. Isia. Simple as that. O Yesu e angale upu mai. O mai a teau. O to umo e ti ngā ina. Ma mawhatia ia venga. O te avatu ia te oele malolonga. E ingi me o lo e ki ngai. E ingi me o lo e mawhakia ai. Po whea lava le vaenga le soifuanga o ngai ki ngai. I le ngā luenga I le usu le kai ao. I kongo le kare sia le kele o me fai. I kongo le ainga le maupiri. I meise le vaa whale ununga alii. Po le vaa marifangau. E la vea umaya. I le melea. Ve mai. O maia te oto umau e mawhatia. Mati ngā ina. E leo ka ua mai po le avenga le kare sia. A le ainga po le malo. Le mea le ka ua kako. O avenga. Mai Yesu, o mai e teau, o ke ku inga aku le malo o longa ia kia. E se le manga I o lea o se wha mama avenga, se wha mangianga, e ngofoi le file e mui ko kongo ka koloko. O I sesi, le sesi ngā o Yesu, o ia o le pongai, ma le autu o le file e mui. Ia alu ia Yesu, tu ia Yesu, tala noa ia Yesu, e mama avenga si iai, me uma o le o langa lene. Ia whamanuia le tua ia te o ni aso. O no le swafa o lele. Amen.
Fofogamua na le sunga ia tala lima tau le rivai mo le Aoauli. E male pese wa whai koe na o ia Yesu. Ele ia se si tātou te sulu whai iai. Taimia pupo ngā ma whainga tā. Le me fwoi nai le iai. E le lava o lau mafuta iai. E wai maua mai i musunga lele. E maua i le toa fi ma lie. E te male malama le iai i le vaenga e whaatino mua lona lua lona tolu. Ia ma wha solo antu i lava wha pena. Mai tupu lava i so se tasi. E le taimia maua i manatu. E foi tei. Ia po le ale wha mai e a mama. Ia ma kua so la manatu. Ia o le mea lalea. E te tau e ona tātou pi ia ma pi iai. Ia ma tua te te le fili. Ia ma le au fai fili. Ani lo pati whalaniko. Ia e tātou wope i le ni e mawai ia wha ma whanwhananga. Ia mai le tele o fi tāma whainga tā fo i o le rio langa. O le vea sun te neiva me o lena whamatantu ilo na fastful fitu tā la. Oi, lona asa soifua. Ia whaputai le rio na la ventu wawa noa antu lawa lau sunga. Ia ona o tālu sanga le to ina ia mta whaama le sunga ia sua. Ai ango wale vanga maworo iunga. Ai mangu ia kiri. Ia la wan soifua ri pati tamalele ia. Ia e. Ai o tau lanta loi mena pensione. Au toi tamale anga pe tamawhale tonu. Tamalele. E te te tango mofa tala whantu i nā i le topi turu. Malo tu tasi mai wai pahu Hawaii. Ia malo le soifua maruia i nā i sini te rai a Maria le sini tawai. Mala i ngale mafutomi i le nei a Aoauli, Kansas City. I Amerika le whatasi welto fine i a Agnes Marina. Ia before i a lofa mai seia tui loma ma le whanau. Whautai le mafutomai i ane tau ala whai. Ia before i a pule ma liko ne liko tanga. Ma o tō umale mautoma le nei a uli nai bele pone Australia. E o le mautoma i whautai a mosa ma le a inga fo i he deo vaenga. E ma o tō umale vale mautoma le nei vaenga le awu. Ia, o a mai o e lingi i a kaimi. Ia, ki le se lancha le konganga ngara kongai. Ia, oi o le pālang. Look what you done, my baby. Look what you done, my baby. Look what you've done to my heart.
what you done, my baby. Look what you done, my baby. Look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely Look what you done, my baby. Look what you done, my baby. Look what you've done to my heart. We made a date, you said maybe, then you walked away with another baby. Now look what you've done to my heart. I've got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 lonely blue. I've got some lonely, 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 lonely blue. Fianga mai a wino le divang o la wole bala pese wa fai waina tama o le fai yaso i no to e familu to na tano le tu line tasi to put mai ya le yonga ya le wa i Aisha Hooch le divang o la wole mo tan tu telefon tana tasi le o di day e pero ja was di musola lo man to le fie ma lo man to le fa no le fai wole vai so le sei vai today tu langa tau da alonga e pela ona ya ja talong le van son se van today o te fie vai lo atu fie le si afolo ma vofo ja fa no le si af o le stofi le na da lo si Eagles mal Dragons ja manual le Dragons i ai lu e lu se fulu ja le Dragons ile se fulu ma le van le si Eagles pe on yaing le o tulanga mo le timi le fa tulanga na yo au longa le sanga la kapiliki ja lu a fe lo lima o le Bulldogs mantua fa sa o le Bulldogs ye le ni fa ya onga ya win Bennett mal na la pitch ya ai o le talonga tolus fu le lua ile le foi si le fa ko o le tu langa le ai le la pitch ya e pe ye le ko malo la trau mitchum le lan tu au Dolphins style of le tempo inga le Storm ya va te ya musa mali wa paula e ne o se la kapia ma se la via e ne o se fa inga foi ma se mang mano pa le Dolphins le Storm pa le lo le Storm je me la fa ai o le talonga Dolphin fast fulu malua o le Storm e lua se fulu malua ya o le talonga la le no fa no fi le studanga no fa no le titi ona o to fe ina le manto au ya manto le vai ya lo fi ngai le situ ya anga fi inga ngi le worries e mauti no ala ia ve visi le mai mo talonga na faya ina le balao Eden Park le man malo le Warriors ile extra time ia po le timi fa po moli ina wa anto le o Reese Walsh ia le polo to amjali ile timi fa po ai wa kwan sa ai ku ia sa lo mal fesi le Warriors fa ko mai le afon malai ia le nasala sa wa lava man want to overlay ai o le talonga Warriors se lu se fulu o le Broncos e se fulu malevanu Roosters tano fai ia wa mantanto i te mai lunga i le Panthers Roosters se fulu malelua Panthers e na o le fia fa se fu e be mal Panthers tu ai le wo toi foi mai o le Titans manta i nal talonga le Titans mal Raiders bitai ia e fa yasi malo se le titolo Raiders tolu se fulu o le Titans e lua se fulu. Knights ma le Sharks, malolo le Knights e le Sharks i aie se fulu ma le fa e le tolu se fulu ma le fa. Ia, ma le talonga manta ina, le nefa atautia le va. O le West Tigers ma le Parramatta Eels, ia o toi fo i mai e le Eels, ua e le Eels, ia le teika, ia ona mawele o le unga. West Tigers lus fulu ma le lua, o le Eels e tolu se fulu ma le valu. E le whaatulanga nela o au temini, top 10 o top 8. O le tasi e le Bulldogs, lua i le Storm, tolu le Raiders, fa le Warriors, lima le Broncos, tu ono le Sharks, fitu le Dragons, tu valua tu iai ia le la pitch. Tasi e le au ni sila,
ia le mana yo le lunga top 4 i le taimi dei tamusanga o le laka piliki. Ia tanto wanga ia tuai wha tope tuai talonga o le whaingo le venga so i le Super Rugby Pacific. Crusaders lus fulu lima, malolo i le Blues i ai e lus fulu lima i le lus fulu ma le lua. E wha mai se tuai le nganga ia le au pepe talai. Drua, manu malo le drua ia Joseph Sua ali i ma le Waratah ai e lus fulu valu i le se fulu ma le wha. Mona Pasifika ia e le i tau ai le la ta longa ma le Brumbies. Ia o Brumbies lus fulu ma le wha Mona Pasifika e le i tau ai. Ia o le whai leo ko le ninga le aua matai i le aua le Highlanders se fulu Chiefs e fas fulu ma le ono. Ia ma le ta longa ma le Wooli tutusa ai o le ta longa le ta is fulu ma le fitu. Ia le Western Force ma le aua le Hurricanes. Ia se temi le aua le dei o le awa pe leo na funga antuai. Ia ta ta alonga mo le whai unga o le nei fo i viaso. Ia mo le tibirei o leo te pena mai le fionga ia leo lua yali i Aisha Hooch. Ma ta tu telefon o wale longa pu yali o lo tupa ia malo o tupa manu. E whātalo whātu o talafonei mai lau Radio Samoa. I talo tamua, walongo umala atu nuu a o le laulolangi i le tu umalo ai o le tamau le kalesia o au katoliko, pope farani sisi. Mai leo umai ai o le nei tala whanua noa wa manatu ai le toa tele o tangata, tai o e kalesia ma le malo New Zealand, le tamaya Francisi mo le tele o anangaluenga i atu nuu mamao. Li potia le tiofa avao malo New Zealand le amata tā pena ai e sui o le kalesia katoliko i New Zealand nei. Oni sau ni ngā lotu e manatu ai le nei tamali, ma whaafetai ai lo na South i e kalesia o le lalolangi. Whamawina e whai lava sina umi o whea ngai pope Francisi ma whaafitau li lo na soifua maloloina. E pei o na e whetaya i ai ma le mai o le limonia. Ma e tā ua, e whai lava sina onga matunga o na fianga. O pope Francisci na soifua mai le tausanga tasiiva toluono ma o ia o se ulua i tangata Latina Amerika wa whaaululu i aile e kālesia o au ma o le valu suvalu o na tausanga na maliwai o ia. Wa lipotia nei le maua lunga o le numero o whanau e vaitama mai le antunu wa a fia i sawanga matanga ma loka i fale e mātua na vaitama ina mai i lātou ma o ni tangata o iaini whaamaumonga o nisi sa a fia i soli ngātu la fonu. O ripoti nei ma le whaamsinonga ma nisi o whaala putuwatonga o lo whea ngai ma mata abu tau le soifua ma loloina le lei o whanau i te tono New Zealand. Ma i nei ripoti na whaamawina ai, se tamata ne sfulua tausanga le matua o lo ai filo i le toatele o whanau o lo o awhia nei. Whailo se tamai titi na au mai i New Zealand ma whaafai ngā luenga whaasotu la fono, ma na sawa ina e mātua whai. Whaamawina o le tamasa molia i tu la fono i le telo mata upu tau i sawanga. I le whaatupula i ai o nei mata upu na whaamanino le ofiso whai ngā malanga New Zealand. E le oso lato mata whai oi le ilo ma sue o tangata po mātua e vai tamane ai whanau. Pe a oina sue le mawhai ma le mawhai o na tali o le viso le tamai titi e ulu whale mai ai i te tono le atunu. Ai whaamaumonga mai se tasi o sui e nafa ma mata upu le au mai whaasotu la fono o tamai te whaonga ai au wala le vai tamaino o whanau. O se metotia ua au tausanga o whaatino le to tele. E ui i le tele o whautuanga malapata inga i ofisa mapulenga i le whaatupula i o le nemta upu, ma le tele o i tu o loo mawhai ai o nalia e nei a fianga. O se whaataita inga sili o le nemta upu tuunga, lea na whaapenao ne alia i mai le tausanga lua o tasi valu, i le a fiai o se tasi, sa mo lia ma whaasalaina i sauanga matanga. E atu lasi mata upu na whaalia, a o le fisili tele o loo alia i mai, po iai e ni fofo e tau fia ai nei a fianga. I le tūlai mai i whanau o loo vaitama mai i New Zealand. Ini sio tala, wa whaalia nei le fia o se ali o loo whale pui i lona au mai whaanana o pauta whaasaina le atunuu. I le umi tele o le taime o lana whaasalanga. Finau le nei ali, e i titi mai maa atu le au mai i te tono o le pauta whaasaina o le cocaine, na i lo le au mai o pauta whaasaina o le methamphetamine, o le o lo mōli o le li Amerika i saute o Felipe Montoya Ospina, ma o ia o se tasio tangata mai le i tu o Amerika, na whaia nei sol ngā tū la whonoa o ngā lue i se tasio whanua, e ngā o sia o loa mai manu papalangi, Polideri i Canterbury. I tala anga o ngā i o inga Felipe mai isi o lo mōlia whaatasi mai ia, e lata lava i le whaata usanga o whaatino i lātou nei ngā i o inga whaasotu la whono,
Ma ua lo latou au mai a whaanana ai o pauta whaasaina nei, e o atu lava le silia ma le 10 miliona le taua whai. Ta awe ripoti mai leo e tasi lea vaenga o pito i te le lava le sapalai o le aisa o le cocaine i New Zealand. I le vale masino i anuari o le tausanga lua o tasi valu, a nga ia te se ma le tausanga lua o lua tasi. Na fale pui pui montoia o spina i le tausanga le se mai atu nei ina waia i oe ina molianga, o lona au wai i faufaunga whaasolutu la fono. O lona au mai i tutonu o le atu nuu o le o atu le se fulu tasi tesi ma le 5 kilokalama o cocaine. Ma lona tau mawhai au mai le isi luas valu tesi ma le valu fiti o kilokalama o nā koti. Ma lona whaatau wina atu ma le tufatufi na atu o pauta whaasaina. E se fulu whaatau sanga ma le fitu masina o lo whaasala ai Filipe i le to ese. Mai tala taalonga ua whaamaonia le toe anga i mai o le tamaita i longa le taalonga le lakapia New Zealand e toe taalo molo na au o le Black Ferns o Portia Woodman Wycliffe. Ina ua ia toe e maualo na avano e taalo ai molo na tunu i le ipo le lalolangi. O le tamaita i o Portia o se tasi o tangata taalo ua malolo mai taalonga whaava malo. Peitai o se tala fiafiele nei mo nisi o sui le au le toe fo iane ai o lea tamaitai. Whamauina i li pote e walu masina le kon karate o mai asainia nei e Portia ma le uni lakapia New Zealand. O Portia o se tasi o teine taalo lakapia New Zealand o ia umia le tele o mataatia. E peo na ia umia ai le tangata o pito i tele o na sikoa whamauina i le tala whaasolo pito le lakapia le lalangi. Whaalia le neita maitai na tonu lo na mawhauwhau i le toi fo iai e taalo whaavau malo. Au iai talonga le Sky Super Rugby au piki. Na whaalawi loa e Portia lo na malo lo po le litaia mai taalonga whaavau malo. I le tausanga talo ai. I le mai ai o taalonga le Olimpika i pale wharani. Le na malo ai lo latou au i le suenga siampini. Ma o tātou telefona ma le Radio Samoa, soifua mai Emanuel. When you shake up the Radio Samoa, lua lua mai, washing mai, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tasili mai batolo. Radio Samoa. Samoa, o Aouli Imoa, o le toa ua lepa, e ua o tia I sema, o sia umea ula, a ufa amo imoi, e to fatu I toni, e ole a oe tofa, oe la dia, ole ama vae le taua. Zoe lili ulo ma pau pau, sa ili se tasi e taua pau. Ole a se ulo uba ai anga ile au. Ainga I le tai, male uru moenga, e malingi loi mata, e tangi olo uanganga, I le tumalo, ambe I le palapala, ma amanga lo ita, o se tangata I le anga. Oe tofa, oe la dia, ole ama vae le taua. So lili ulo ma pau pau, sa ili se tasi e tau.
tau ala fau Ai ole a se olo ua ai anga i le au se ainga a ole nei ua e se sole nai au whainga le fina ngā loe ole atua le oe o se tokinga se mea lava a whainga ta ole whaiava e moe le poronga ole loto ala i le tinga Io o i le vare a pulo le sua vai vai so vaiva ai ale ai e ua laula ole mativa tua ina se whaato ano no Ka o anua e tausu e oni whai mani popo E tau mawhai ai o se sua vai E talo ai o lo umusu i lau tamapuna ne i pia ai Se mea lava a whainga ta ole whaiava E moe le polonga ole loto ana i le tinga E o i le vare a pulo le sua vai whai so whaiva Ai ane ai e ua laula ole mativa Hey, hey, ho! Wa Fofogamua i Samoa me lau se elefantu ala tōlanga i Samoa e tōlunga tu intala i vai whanua. Be ona sa e whafunga tia mai le whionga ia lulua i ali i Aisha Hujila di fo i vaenga o le Aoauli. Alam whiona i toi whafunga i bea antale lua i le nei Aoauli o le. So lua whiola vutai mahuto mai. Tala whamalo so i fumale langi e mama. E tātou te momoi i manua e sau malai a tiai. A tonu. A whai e ia ni tangata e talitonu ia matapo i fo i le talitonunga o le kalisia katoliko. Ua tātou langona umai le so. Tala mai le fia nafi. Ina ua maua le tala whaano noa. Ua tu mahalo le tuitai o le kalisia wao. E le lalolangi a toa pope Ferrani Sisi. E pio na liputia mai le Vaticano i o i Roma i Italia. Ea. E tātou te langona umalawa pe a whai o le wala upa i hale tua i se te tai. O se e kālesia tele i le lalolangi. Ia e peo na iaia pope Francisi fo i peo na wha ma na waina na ngā ruenga. I se taimi o le pō ana pō. I le atoa i leo le valu se fulu ma le valu o tausanga o lona soifua. E tele ni ngā singa se sawhenga iei ma le te tai o le kālesia katoliko. Pinto iane sa tau mawhai lava o ia. Ina ia awai sauninga, ia langa te leo le te i o le kālesia i le lalolangi a toa. Ai o stela le tamai e peo nei eile mafuanga o le maliu whaafu se ia i o le pope i le pōna pō. Whamai sa oso ia sona stroke e langa te lea e malisi o vaenga. Na mafuai ia o na tōla na mana vai i le pōna pō. E peo na tau mai le li poti mai le Vaticano i le pōna pō. Ia, e wha mai sian tu ilanga o le tua i ia i lanto uma, ia o le kālesia a toa lava i le lalolangi a toa, e le nganto i o i loma,
Ia e whape fo ia tātou nei New Zealand ma so se tunu ole lano langi. E lama fesili. Po ole ala le si mea lea e soai, wai, tele lava na muli mawina. Ele lano langi ato. Ia le tūlanga fo ile le filifilina. Ia o se isi tai fau, ole e ka le sia wau, ile lano langi atoa. Wana o se anta lea e tu antu fo ile le mo lo si la fia. Ia e ola vai anta itai. Ia ka kere malama kere i lango mei. Ia e whaiasi onga fo ile le olo na tūlanga. Ia e se anta lano i sis, ai an leanga o le watula i mai. Ia o le mea lale. Ia na o sina wha anta antu lava. Ile riva ingo le Aoauli. Ia o le ala e whamele tala. E ono vaenga. Ua vai ina iai la sanga uma. Mai le taimi e tu umalo ai le teitai o le kalesia. Se ia o lava. Ina ua maua seisi e suia pe suitulanga e le tofinga o le teitai o le kalesia. O le vaenga mua. O le wha maunia lea o lona maliu. Ia mai eima le valaunga le e whapea. E wha tonu. O na vala awina lona suafa. E wha mauni ai. Ua tuk mahalo le sa avea mo teitai o le kalesia. I le mai ai lao le vala awina wha tolo lona suafa. Ia o na wha mauni ai lo la ia lea. I le la sanga lona lua. O le wha la wiloa wha la wa i tele lea. O le tuk mahalo ai. O le teitai o le kalesia. Ia po le wha la uloina leo lona maliu. E le ganta i tutonu lava ia. E o le no fuanga o le Vatikano. Ia e whape fo i lalangi a toa. O i fo i la, e peo le iei le wha lau ilo le na sau tuana pō ma le so. Ua amatai lo mata pena penanga. O lona vaiaso i e pō le taimi fo. E sau ni antuai mō na toi sau ninga. I le vaenga lona tolu. O le vaenga lea o le a whaiai o na toi sau ninga. Ma le taimi. Ia e tu antuai lona tino i le ele. Ia mai whamaile whaamatalanga. E to tonu o le vaiaso. Taru maile aso na tuu malo ai. E le ngantai lea o le a fo i taimi. O le ama whaiai. Ia ona tuu lo na tino maliu. I lunga o le whata. Aia nga ia tuai i lantou. E tali tonu i le kalesia katoliko. E a sia lo na tino maliu. E peila vana whaanga solo. I le tele o an tātou whaalavravi. O lo whaatino ina le ngantai tonu o le reia tunu. Ia o tunu uma ole lanolang. Ia ona anga ia toi lole i leisi vaenga taua. I te tonu o Roma, i te tonu o le Vatican City. I lalo i fo le manu tāpua ilea. O lo iai ia whanua tanu. Mō tai o le kalesia katoliko. I lalo la o le falesa. Ua whaingoina o le St. Peter's Cathedral i Loma. Ia o ina. E tele lava ina langa mai ia teitai o le kalesia peitai. I le tausanga e lua whelua tolu. O le na wha iloa i le teitai au hao le kalesia katoliko. O ia, e fia tanu lona tinu maliku. I tutonu lava o Loma. I le no whanga wa whaingoina o le Santa Maria Maggiore. Ia pe i lano leo le manuman. O le tinapa ia o malia. Ia ma o le awha tino ina lava. Ia lona whirangalo e pe o na wha mawina. I le vaenga lona wha. O i la o leo wa wha ilo ma iei. Ua wano neil de fo tawita. I le antain. E tele ia wha ai unga taua i tutonu o le kalesia katoliko. O le an taufi. Ia ma o le ale mawhaiai. O na wha tino nisi o la sanga. E pei o na masniai. Whamaila. O le kolisi o le au kātinale. I lantou nei o lo ia to finga maululunga. O le vasenga fo kātinale. I tonu le kalesia katoliko. O inae filifili mai ai. Ia lesi pope. Ia po lesi taitai. O le kalesia katoliko le lalangia. Doa. O i lantou lana. Ua filifilia. E whaantou taia ia le tele o ngā luenga. Mai le teimina tuk mā loa. Ia pope Francis. O le vaenga lona lima, ua whaingoina i le upwha perintani o le conclave. Fa mai te tonu o le lua, a ngā i le tolu vai aso, mai le teimina tuk malo ai ia le teitai o le kalesia. O le a poto ai ia le vasenga lava lea po le kolisi o kantinale. I nai le no whanga wata ua o le Sistine Chapel,
Ia o I fo I le whai e le pālota. Po o ai, o le a musuia le anganga po ia. Ia e ono a vea, ma le isi tai tai, o le a so ai, mai a pope wharani sisi. Ia mai o le nei whainga, e whaia lea I lalo, o le vaenga o tā ua, o le Pledge of Secrecy. O lona winga, e le ilo e le si kantinale. Le filifilinga, a le si kantinale leo le a whain. Ua nā o ilantou lava, e iai tutonu o le no whanga leo le Sistine Chapel. Ia ua lantou sila fia. Le pālota leo le a whain. Ia ai pe maua fui se lua vai tonu. Eoi, o le lua vai tonu la, o lea e filifili ai lo, ia leisi pope fo. Ia po le stei fo. O le ka le sia katoliko le lalangi atoa. Whamei a maua le lua vai tonu. O na tātou va aia tu lea I le ala asu fuilele. Ua sawa I lunga le asu pae pae. O lono winga. Ua wha maunia maina. Ua maua le pope fo. Ai asa I lunga le asu e lanu uliuri. O lono winga. Ele I mawala le lua vai tonu lea. Ea, o na tātou o tulole le vaenga lonono. Ia le vaenga muli fo I lea o le sa ilia o se teitai fongo le ka le sia katoliko. O I, o le a wha alau I loa, wha alau I tele mai ai. Ia le ua filifilia, e a vea ma pope fo, o le ka le sia katoliko I le lalolangi atoa. Ia ma na fui o le avai ai le lalolangi uma. Ia fōlinga, e le ngantai lea, o le suafa, o le a tau aveina, e le isi taitai fo, o le ka le sia katoliko I le lalolangi atoa. Lona winga la mai le so, aluantu ai malesi tolu vai aso. O lea na maua le tala le poa na poa so lusu fumantasi o le aso ngafua. O lona winga vai aso atoa le nei. Ia lea o le afa ngā so loi vaenga ie pe ona uta ua mua. Aluantu ai male vai aso fau, ia la vea tu ai male amatanga le masino me o lona winga. E te tangono o atu, I le aso se fulu male tasi. Ia po le aso se fulu male lua o le masina fulu masina o me. I le mai ai lea o leo sauti nā le wato e whaunu whale me le neitausanga. Wa sa cancel kausanga kia. E te tauano o tiei I le vai aso lona lua o le masina o me. Ia ua maua le tonu. Po o ai le isi taitai fo. A o ai fo I le pope fo. O le a taita ia. Ia le talitonuka po le ka le sia. Katoliko I le lalolangi atoa. Ia o se talantu nā o le talafasolo pito. E peo na yeile nei tai longa. E le ngantala vai tono le kale si katoliko. Ai a e nofo neima e toi toma na tuitua. E le taimi na pale mai ei oia. E a veama tai. O le e kale si katoliko la langi ato. Na paua leo le tai. E le fia whelua ilang kawati. E oi. Mo le si le fia fo. E iai le fita. I to tonu o le nofo ngale ta o le Vatican City. I inai Roma. O le fita nā lantou te puipuia. Ia le tai o le kalesia. Ia mai ei fo I malana ia te avale. Kama voi le bulletproof. Ia em fai ona fe malanga i. E na paunu nei o le tai. A fai entu i po fe fia malanga i. E fa mai kua o le bus stop. Ia. O se tanganta voi le. E na te le fa maluina lona tofinga. A ua avea lona tofinga. Ma whaantaita inga, e mawai e tangata unga. Le tūlanga a whaia o steitai. E te sawa mai lunga I longa fo. Ia ngai saule kako ke miri kingo whakasi. Ma tangata lau tele. O se tasi nao o vituti. Po se tasi nā o vaenga. O leo langa o le nei teitai. O tu malo. O le awha awhinga tauna o na whaangaluina. E le ngantai lea antantu toi fo I tua I le taua le e wha a waupe le te mine I le vāo Isala e lum Palestina. Na pau leo le teitai. O lae alu e asi I a inga o tangata Palestina. Eui, o lo o tu I fesili, o lo o tele I ai tala, tele I ai whai tionga. Po le ale me wha ape aila na teitai. E ka akia Isala e lufa meo le nu o le tua. Ai alu I o. I whanau a tangata Palestina. O jamana tuai I ia ngā ruenga le li whaola. Ia, jamana tuai e whapea se tala. Ia, a whaiwa e mama.
ia ngai ngofo ile inga ai tu mai pe ila tu lena o sang ma tu te mafuta o ia tangata o tangata anga sala o tangata lo pa wantu le leanga ina ia toi fo i mai e fa tino le fina ngalo leli lena mafu ai ona wina mai lo na lo to tas ia fa mai se pele nga ngole tua i loto manga nga o ilanto uma o lo itu tonu le kale si ka tu liko ile ni voita ele o se vaita faingo fi il fa le tonu o te mau ai nga o le tele o tunu o le lang tanto te mo mi ai ni ta e tula i mai e langa ta sia tangata uma ilana ta inga ele a fisi lesi ai fa sa vani lesi o to inga ta ina mo mi tanto ile vaita blene ele nga tonu e kale sia ai fa pe fo i tu tonu o nuu mafio anga i to tonu o mafutanga ai maisi ai lava to tonu o tātou ainga e ka ku kene mo mier ko nga kai foilene te vanga wa ngongo ku lunga mo me sailing yena trying tu mai leo lon finanga ile to inga ta ia e tu lona no fo vai lo ai afio mai lanongi ka ku ke mafuka fa kasia ya manumia la malanga pope ferranisis le tai sili e po le tai ia o le kalesia katoliko e le lalo langi ato o i voi se tasi o le afilifilia i tono le silua i le tolu vai a solo o lumana i nei tai ia le kalesia ia ave ia le tanto lango ia i tanto lava ia i tertonu le tantonunga le kalesia katoliko o pe pesa katoliko ma le fio anga o safut moli e le tanto walo faanga il pese wa fai goina o mapu ile tuosi o le mose antia lus ful maleono minuto bote ai nili July tasi polgalam la rito leona le afolatas o mapu ile tuosi le fai ba o le manusina wangi foi fisanga le matangito le manongi matango fie ole ago
Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea i tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le olua tasi wha, fitu lua selau. Po le olua o, wha lima, tasi lima tasi. Radio Samoa, tasi lima i batolu. Amo. Radio Samoa, tasi lima i batolu. Amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Mai le whaiunga o le nei vai aso tatu sauni at foi le whamanatuina o le maliu ma le toi soifua o le tatu ali whaola o Yesu au te fia e whawhiloa i te oe mai tatu polkalambe le nei o le a reto leola. I le momuel kon ni tusfulu lima al whai upe lua sfulu e whapea a o le nei ua toi whatuina mai ke riso i e uoti ua avea ma whaapolopolo o e ua momoe. A o le upu mo o le aso le nei o le whaamaonianga o le toe tū o Yesu. A sue se mata upu e sili o na ita i aiti Apollo, o le mata upu lea e winga i le toe tū mai o Yesu i le tunga mau ma le oti. O le fesiri aisea, a wafoi e iloa le ti Apollo, o i lea na whanau mai ai le ekalesia kerisiano. Le ekalesia kerisiano lea ua whai matino o Yesu, lea ua whai nei mawae, malima o le ali whaola o Yesu, e whai alo na finangalo i le lalolangi le nei. So e tele la ia o sa whainga pe eva ai ia i le history talu mai le soifua mai o Yesu, se io o mai le teimina nei, o le tele ia o sa whainga na tau mawhai, e ta ofi manana i lalo le mea moni na tupu i le aso na toe tū mai a Yesu i le amatanga lava na eva ai ai ina ua toe tū Yesu i le mana o le tua lenga eva ai fe mai a o leo e fita i le tunga mau a ua whaafua se i o na saule a ngelu le lii ua pupula mai o le mawhai la taunga kilo i ai ua fuli ese le maa ua tie le angelu le maa o ngā so sola leo ngai fika na wa ai le tunga mau ua o i atou ono o le fefe tele ua tau atu le tala lea ita i lotu a le mea kupu le pepelo mua kupu i le tala anga o le toiso i fua mai o Yesu ua whai e tangata ita i lotu ia le konfiki ua ka ngofi ua tutongi tupe tele fita nei ma whai ai vai a ua kuki kala ia le tala na ua saule angelu koe ku Yesu ai oe tala ai ua mai le au so o Yesu ua ngā oi le kingo Yesu i le po vai o le so whainga mua lava lea e mo i o le au kai loku ngā whaia ai o sa tani e onga le ai kia le ngā ina ia tau fia ia le tala le lei ua toe tū Yesu wanga i loe sa kangi a talia tangata o i e a maka mai ai ia le whaola tanga i le lalolangi ma le whi au ale e kalesia ua toe soifua manu malo Yesu i le oti ale melang kupu ua le mawhai e le tangata ona tau fia le mea moni. Ua tupu le mea moni i soifua o le au so o Yesu whaatasi ai ma tangata ngā whaali i a Yesu ina ua mawae lona oti. O le mea lau tupu, ua le mawhai ngā kaofia, ua kupu le mea mongi. Ke loa oe le mea mongi e fiu ka ngaka e kaofia kupu. Ina ua wakewa ai e ni mea tupu.
ole swinga o langa o le auso. Vai fo ile aso nga pu e a Yesu, le po na pu e a Yesu, ma fa alata Yesu e yuta, na so sola umai le auso o le fefefe. Ma kua pala ayon ngai auso. Ele ngaka inga so sola, ai le aso na fa sa tauru a Yesu, na o Ioane le so pele fo le tali o se pitayo, sa iai au tafo le sa tauru fa tasi ma fine ma le tina o Yesu. A o le tele o so, na la lafi la tau te tonu o se fale, o ngoro lako mangaku, e umaronga fasioti Yesu, a fulo malako, lela, ua makua fapulo o le fefe. Ai ke loa la le wha maung yanga le koe ku Yesu, o le wha ilonga mua, o le wha maung yanga le toe tu o Yesu, o le swinga o langa o le so o Yesu, wha tasi matangata nga whailoa i mai Yesu. Mai le aso nga koe kua Yesu, na toi whailoa i ai ila tau maunga so. Ngai wa ai loa lea, i se swinga wha fua se i o leo so. Sui mai le lafi, i le o i awala, ma tau atu, le news, le good news, ua toi tu Yesu, hei, ua koe ku Yesu, ua fiu le pelu, fiu le oki whaalala i ai, ua le ai se mea, e kao fia i la tau, i lo latu tautala, ua toi tu Yesu. Ke ro tanga mua o ki whamaturo, o le ti a kono e ingoa i ase te whanu. Fiu ka ngaka e whaafefe, fiu ta ngata taita i lotu fi ngau i ai, whaalala i ai le oki. Ele i fefe se te whanu, le ke wa ai mai. Na o oa inga ka ngofi koso se ke whango i whafo, tau ai i maa. Kau ai a oki. Ai sea, o ngā rako ingo i whea. Wai ai fo i whea o ti a kono le nkala. O Yesu, o le Mesia, o le alo le atua, ua koe soifua mai. E le i mawhai e le oti, o na tau fia se te whano, mai lona tau atu o le mea moni, ua toe tu Yesu. Ke lola good news mo oe. E le ai se mea o le lalolangi le nei, e mawhaia o na tau fia le mea mongi, e tupu i te tonu i a te tātou, ua toe tu Yesu, ma o ifoi, e taula i ai lo kako wha moe moenga, e le ai se mea kako ke fefe i le oti, ua tātou i loa, na mawhai e Yesu, o na toe tu i le oti. Whai maikala kuspeia, o le nei, ua toe whaatuina ke riso Yesu mai le oti. Ua avea ma whaapolopolo o e o momoe. La le winga o whaapolopolo. Ua avea ma mea tātou te whaatuatua ina ai, ma whaalango ina ai, a whai wa koe ku Yesu le tunga maunga le oki. E ma whai foi, o ngā whao maungia ngā wholofolanga, na te langa ina, tino o e uoti, o e na oti o ia Yesu. O le koe ku o Yesu, o le wha maungia ngā sili lea, ua iai lo tātou wha moe moe, i le ola e whaavavau, a wā ua manu malo Yesu, e le tunga mau ma le oti. Le tua whaafitai, wha moe moe ua mātou maua ona ua toe tu Yesu, bi ia o Yesu. Amen. My
Yesu sili oe maile hallelujah worship team le divango la Aoauli tolo wan twaile polokala meda ole ire to le ola vam te to sunga fe au ya pastor Rafael Kopo le Assembly of God mai lano le motele sala fai molta to polokala ya bwana vole ola fa alenga yo ya lo tu marmano le li faula ole ma fai le ti a polo polo fi ona tineia le tala le e pe ona musu ya lo to manga ngole uso ina ua afia atu le li le langia ua mai lo nanga e mafuta male au apostolo mai lanto o le santa lito ia ua toi tu le li faula le na fia le mau va venga e fearful ai le tel tonu al to te ia o le ala to inga tel tonu na tel tonu e lau sunga po la ua fionga fo i le nei vaita e tel tonu e mawhaiona whaatino le ali imana o ngau i tātou uma pe se ilonga ua e loto ia ina del tonu le ia le mena ia pule anta ma lo matua la to la ngai ua au mai ia i tanto le meka o le loto faitalia e pu le level tangantoi po fe le mea ngai ia e au renga e lo na tonu unga le nei ia tulinga si ia malaka ko sa valinga le ngi o langa o lo fianga ia le aso le aso ya fa ya lang ai ma ke le o le ku fu le ku nga vale ka slow le ku kamka ya au le ngal ya si le ya se finga ka ole ko ku dia ku ma fa pe le li ya no fa ma o sa si fu je kari ya po se wa finge fu ka fa le kom ya ona fingo fiela ya le o la usa valinga i nai ma sina yo lo toi o le ni jo sa we tel tonu fa ma sina le la yo uma lo le ma sina nei ma sina o me afa marcausa ya e ini mea ua mawhaiona e whaatino na e mawhauwhawina le nā tausanga wa tua le iatu e whaatino i tutonu o le tonu masina po le ona masina o le nei tausanga ua taima e ala lona whaatinonga i e polo e whaiala vare pese fo i le le se i o ngangi ya a le o ngangi au ke pole se i o kai au me le ufa peritani e polo whaapunga wha peritania tomorrow never comes. O le winga o le whamatalanga. E tuan tutaya. E ke le ilo fo i me kukupunga ngi makaya. O le umi o le e tolo se mtau. Ia o le umi fo i nai te whatatari po a whea. E ke kukula i mai halwe whatino. Ua e talitonu o ia iantu o le vai ia mai whapeatu. Le li ia kai kai oi. Ia o le la whakingo. E talitonu mai o e mawhiona e whatino. I tutonu o le taimi. Lea e te mafau fawina. Ia uwhilani o tātou peane. Ia o lo ma losi o lo ua. Ia o lo poko mara ua ka maile o mwhaiona whaantino mei. Pe ona uta ua pea ma le luova ia stalui. O le sifi o kanga ka whapenga. Kanga uma o whiore mea. Angare ai ia ua na. Ia tāno whailo ta vai so le sai. Ia le mela le wai. Ia nganga ka ungu o le mea ko whakune di e whawhekai ua mawhinga whaakingo ngeime. Na le se no alo lau alofa ma lau ta inga ma lau musu e tau ala mai le anga kusa le anga ngale wo ia ka ko vai kimi ma le anga ngale no musu ia ile o apostol po le au so ina to wa tu mentala ia tu e pe on sa no ye le sunga le faife ya pastor Rafael Kopo ia wa isi ala ko pesere nga fa ia ile ma liu fa va mai o ke le lor nga ka ia o ke le ia fa ka si mai la ko ai na na maliwa au na maileanga ai vai ele ngan tele i mo te tala ngana is yo ye ka ko fa para yo ngai me fu ya o le ka pango kula o le me pito sili tenta yo le ka si lo ka va male ka ki yer ka ko va fa no i larungi o le va ka ka male ele yam sisi nga ki ro ma ngame mo ele yam sisi ko e lo aku mele ko ngol no ko liskanga se i vanga na lava ia ua makua masua mai fafo ia o ingala ia maka fo isi kai mi fori anu wa ko i folinga so o ko ilo ma le sa i fafo oka ia ka ilo fo lulu ma fu e renga lulu O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa.
O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se whale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo whale motu, e whaata wai se isi o whale, le polo kalame o le mbalu I whale, ia fiafi o aso lulo vai aso taitasi, se fulu e te ai le wha. Wa ye neile la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile, a wa whaatau molo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le tele o loa ese. O whaatau umai mawhaiona tatongi le tātou ofisa I Mangile, ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le olua tasi 5 tolu fafa, olua tasi 5 tolu fafa, pe I meli le info@tlmarketing.co.nz moni si whamtalanga. Hei, au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu mā I le wha iti ngā. Ele na o le inu le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua I le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia. Ave loa na o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le totongia, e ma whai foia na whaile tui o le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tau sia le leina I o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongu fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana I lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi I lunga le upenga ta whailangi, Stop Sore Throats.nz. Tasi limoi votu, amo.
Se whangamani o fiu se mo le tufunga e le tamai. Ta leni ua e fua I mai. O le wha maoni la vai fai. Yo. Wa kako le wha maoni ta leni. Ya. E tai tutu se tato ma le ula foi le ngā wakuelo na matai le ta leni. Ai alu e le pu ai kengu ai kewu. Yo. Masalo o sautalen. Wai e renga kasiri se ka ringi raka. Yo. O lo o la vai vai vai. E sa ili po o hafa mrianga. Ua fa manuia antui oi. E leari. E ala lea italeni ese. E le fa pefu. O lea e tu mawa I se me se tasi. A fai o nei te whai ngā luenga se company. A o nei ma whai ona e whaia nisi o loa I le whale. Ma wha tau antu e mawa I se seleni. O le taleni le mea le nā. E a whai whaonga wa a maka mali. E lau lo minga o mea ngā o mo meo keke pua a me whapenga. A wha tau ai tau lia fia I le manu le atunu. Malonga winga. O le si fo I au taleni le da. E nei te wai wha pēo le whai tala o se taleni. E le ai e le se taleni le mea le da. O le mea tonu ana ta o le amio ua le suia. Ua ma a alo loto I le nā mea o le whai tatala. Ioi. Ai wha ila ka kokale. E vi ia ila ngā fio. Ngā ia fua I mai. Ai kau kākā I lalo na mea ngā le whai kakala. I li se mele rei kere fua. Ma pesale nei ua fatu moe. Ai ua e vai. Ua e via moe. Ta fai lai e ta la mai pea. Ai se I o pa a pia a tui lea. Ua o tari toni la pa ma homi. Ua mea noe ma wo moni. O te ioe o te amene foi le oti. A pai ua e pia. Baka smaila ia. Ta mau le tu lima. O nai te mai Samoa mai New Zealand. Nai a fatunga e se lava. E te leo ina. E a ngā motangata. A pai na ua e pia malama. E sili ai pea. Tu mai o lea ngā. Ua au talitoni lo pa mahomi. Ua mea oe ma uomoni. O te ioe o te amene foi le oti. A pai ua e pia pia. Pata smaila ia. Ta mau le petu lima. E mana Samoa mai New Zealand. Se lava, e te leo wina, e a ngā motanata. A paina ua e pia malama, e sili a pea, tu mai o lea ngama. Ua o talitoni la pa mahoni, ua mea oe ma uomoni, o te ioe o te amene hoi le oti. A pai ua e pia, pata smaila ia, tambau le tu lima. O nai te mai Samoa mai New Zealand. E whātalo whātu o talafonei mai lau Radio Samoa. I talo tamua, walongo umana atu nuu a o le laulolangi I le tu umalo ai o le tamau le kalesia o Katoliko, Pope Farani Sisi. Mai leo umai ai o le nei tala whanua noa wa manatu ai le toa tele o tangata, tai o e kalesia ma le malo New Zealand, le tamaya Francisi mo le tele o anangaluenga I atu nuu mamao. Li potia le tio whaavau malo New Zealand le amatata pena ai e sui o le kalesia Katoliko I New Zealand nei. Oni sauni ngā lotu e manatu ai le nei tamali, ma whaafetai ai lo na South I e kalesia o le lalolangi.
Whamawina e whai lava sina umi o whea ngai Pope Francis ma whaafitau li lona soifua maloloina. E pei ona e whetaia iai male mai o le limonia. Ma e tā ua e whai lava sina onga matunga o na fianga. O Pope Francis na soifua mai le tausanga tasiiva toluono ma o ia o se ulua i tangata Latina Amerika. Wa whaaululu iai le kāle si ao ma o le valu suvalu o na tausanga na maliwai o ia. Ua lipotia nei le maualunga o le numero o whanau e vaitama mai le atunu, ua awhia i sawanga matanga, ma loka i fale e mātua na vaitama ina mai i lātou, ma o ni tangata o iaini whaamaumaunga o nisi sa awhia i soni ngātu la whonu. O ripoti nei ma le whaamsinonga ma nisi o whaala putupotonga, o le ofea ngai ma mata abu tau le soifua malolo ina le lei o whanau i te tono New Zealand, ma i nei ripoti na whaamawina ai, se tamata ne sfulua tausanga le matua, o lo ai filo i le toʻatele o whanau o lo o awhia nei. Whailo se tā mai titi na au mai i New Zealand ma whaafai ngā luenga whaasotu la whono, ma na sawa ina e mātua whai. Whaamawina o le tamā Samoa i tū la whono i le telo mata upu tau i sawanga. I le whaatupula i ai o nei mata upu na whaamanino le ofiso whai ngā malanga New Zealand, e le oso lato mata whai oi le ilo ma sue o tangata po mātua e vai tamane ai whanau. Pe a oina sue le mawhai ma le mawhai o na tali o le viso le tamai titi, e ulu fale mai ai to tono le atunu. Ai whaamaumaunga mai se tasi o sui e nafa ma mata upu le au mai whaasotu la whono o tamaite whaonga ai au wala le vai tamaino o whanau. O se metotia ua au tausanga o whaatino le to tele, e ui i le tele o whautuanga ma lapata inga i ofisa ma pūlenga, i le whaatupula i o le nemta upu, ma le tele i tu o lo o mawhai ai o nālia e nei a fianga. O se whaataita inga sili o le nemta upu tūnga, lea na whaapenao ne alia i mai le tausanga lua o tasi valu, i le awhia i se tasi, sa mō lia ma whaasalaina i sauanga mātanga. E atu lasi mata upu na whaalia, a o le fisili tele o lo alia i mai, po iai e ni fofo e tau fia ai nei a fianga, i le tūlai mai i whanau o lo vaitama mai i New Zealand. Ini sio tala, ua whaalia nei le fia o se ali o lo o whale puipui, i lona au mai whaanana o pauta whaasaina le atunuu, i le umi tele o le taime o lana whaasalanga. Finau le nei ali, e i titi mai maa atu le au mai i te tono o le pauta whaasaina o le cocaine, na i lo le au mai o pauta whaasaina o le methamphetamine, o le o lo mōli o le li Amerika i saute o Felipe Montoya Ospina, ma o ia o se tasio tangata mai le i tu o Amerika, na whaia nei soli ngā tū la whonoa o ngā lue i se tasio whanua, e ngā o sia o loa mai manu papalangi, Polideri i Canterbury. I tala anga o ngā i o inga Felipe mai isi o lo mōlia whaatasi mai ia, e lata lava i le whaata usanga o whaatino i lātou nei ngā i o inga whaasotu la whono, ma ua lo lātou au mai a whaanana ai o pauta whaasaina nei, e o atu lava le silia ma le se 10 miliona le taua whai. Ta awe ripoti mai leo e tasi lea vaenga o pito i te le lava le sāpalai o le aisa o le cocaine i New Zealand, i le vale masino i anuari o le tausanga lua o tasi valu, a nga ia te se ma le tausanga lua o lua tasi. Na whale pui Montoya Ospina i le tausanga le se mai atu nei i na waia i oe ina mōlianga, o lona au wai i whauwhaunga whaasolutu la whono, o lona au mai i tutonu o le atunuu o le o atu le se fulu tasi tesi ma le 4 kilo kalama o cocaine. Ma lona tau mawhai au mai le isi luas valu tesi ma le valu fiti o kilo kalama o nakoti, ma lona whaatau ina atu ma le tufatufu ina atu o pauta whaasaina. E se fulu whaatau sanga ma le fitu masina o lo whaasala ai Filipe i le to ese. Mai tala tālonga ua whaamaonia le toe anga i mai o le tamai tailonga le tālonga le lakapia New Zealand e toe taalo molo na au o le Black Ferns o Portia Woodman Wycliffe. Ina ua ia toe maualo na avano e taalo ai molo na tunu i le ipo le lalolangi. O le tamai tai o Portia o se tasi o tangata taalo ua malolo mai tālonga whaava malo. Pei tai o se tala fiafiele nei mo nisi o sui le au le toe fo iane ai o lea tamai tai. Whamauina i li pote e walu masina le kon karate o mai asainia nei e Portia ma le uni lakapia New Zealand. O Portia o se tasi o teine taalo lakapia New Zealand o ia umia le tele o matatia. E peo na ia umia e le tangata o pito i tele o na sikoa whamauina i le talfa asolo pito le lakapia le lalangi. Whaalia le neita maitai na tonu lo na mawhauwhau i le toi fo iai e ta alo whaavau malo. Au iai ta alonga le Sky Super Rugby au piki. Na whaalau i loa e Portia lo na malo lo po le litae mai ta alonga whaavau malo. I le tausanga ta aluai. I le mai ai o ta alonga le Olimpika i pale wharani. Le na man malo ai lo latou au i le suenga siampini.
Ma o tātou telefona ma le Radio Samoa, soifua mai Emmanuel. Tasilimo i watu, amo. Love for my
tae ua vai le fia vai le fia pai atu ia oi hani se upu malu he fai lea mau usulu ni moa moa lulu liu liu pulu weta musu se masalo wa e musu ya taita wa taunu o upu fa besi you still taulemu lo ufatu ia ufainga soy foi a e malolo i lo ainga o te fia fai atu masongi yo fofoga tinga ona le tau e tu mau pe ale alofa a o e ua sui i lauva ai sina upu se tasi o te fia ai always crying time again you're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me darling that it won't be long before it's crying time oh yeah well wali one leva yo sina bele e apule oe ila Atawia ina ia manuia lau tau mafaina Aile mafaina alo atunai o folinga Te masalo wa e musu ya taita Wa taunu o upu fa besi you still Taulemu lo ufatu ia ufainga Toi foi a e malolo i lo ainga Toi foi a e malolo i lo ainga Yang ba ya dela malangi Jensen nela di vangola Aoauli va before ia le pese ya Isabella e pe na langi na tulele rosa pa e vai joy for tanto programa fanga solo lo se an just funu bale fitu minuto te ni le July luava te ya tu ya le li Aisha Huch ya mo tanto tala i vai funu pe fa fonga ye le July tasi le na to ya datu i le July lua i le fo i vai ngola woli tano si fo lo manuia ya fo fuanga lo finga ye malo topa ia malo o to man programa la woli ma fonga boa se eu li le tula e fai la fi dei a fe le vuta ma futu mai pe se sole ya na nai ma nai o le fa mai o nei te fa i rock bank in Melbourne pa wale me va i se me i le hanga i fo i pe le lo i fo ngai ki oi tina ya sina leo mala ainga ya joy fo i lama le so ya o matangi loto tu lia mala ainga o mai o le ta fa on to the South Island Io, ma ai fo io ingi ke wele lo ai fo ngama fai mai ngwa fala Aouli loto. Io, o le menta aua o le tinga ai fo ana wa yelo na vai fo. Io, a fai umalo o langa malo so i fu ai tutono New Zealand. E tele yasi la vai se sipitono. O lono wingo. E ile mena tupu yento. O le me foi le tau. O lo le alu se e va ai. Ma e taliton e ese uma folinga pitono ese o New Zealand e vela tala manto malanga tu lo tagra soli e ese fu ya wala fu e mo ya ka upi onga ai le pi onga kele la pi o lo walu o Coromando e malo wanga e tu nai fitianga e mo ya ngai pi onga fu ya pi onga lai okay le anu lai I Coromando ma fitianga soli
a le maulau ave foi le foi uli o le kaavale i le mea o le pionga uma ko le si pionga whaakafa mai le si pionga io e teko mai o le si pionga e le foringa e whaka i ka ko kaavale penga whape i ona maua an tantu le sene am taavale io e wa ni sio tantu ia nga e ke anwa kwa whaila o ka masangi foi le ia sola kiri no ia songi ia langa o whaila su e ngari ka ia nga mau hela ulai singe lang mu foi le samu ai le plastic nga o kamara we vai kemi ai tau tu ana ma oi a fai o ngai ke whalua ia la learner wa lus fulka sanga e kongo ngiusil so ke fo lo le feferi ile tu la fon well don't know if he so for nga failo restricted yeah if for nga wo fees fulka sanga restricted make it a way for you so wow so full license ina ia mbawai se ayo le dito sang ma ia ma fa ia ona fa antino le teleonisio vang o lo na o lo e mo ya ia walele ole ne yel fa mo inisio tanto porgala ia se to e fa mauni out se tem le o to mama o le wa se an lusful minute o te ai nei le tu lai lua mai alfa tungale ga ko le isi vang on ka go porgala So ualolongo le fua malepa o sa tu ala tu la imaia sauta o tu isa vai lu upe moni e la ufa alongo ta fia tauria se tu fanga so malo oi Samoa e PAR sa ufa fofogamua to a fia malie isi o utula ua e masani ile aini usamie Sia fo ila ulu se va ia moto ole la male masina olo uanga se to olo upale uale so ua matu sia la ufa asalo ele fai so ulo to ae aloita ile fa alomo awewe tali soria ete whaano ono ua lufa lena dia ua e loa tasilua tonu whale alofa ae liba ila utautanga ua lave ai o umama ma o utotonga Sau yo tao eva le pe tenu nofo ile mali e si o loto awele I eto ema salo fuma pe ete tali tonu pe ata sola imauma tali tonu pe ata sola imauma O mana o mie oe po
se isi lo a inga se fesoasoani tau whemalanga inga mo New Zealand. I mata au poe pei o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fesoasoani iai Ken, i mata upu tau whemalanga inga. E au fiai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru o vaiaso ta itasi se fulu e te aile whaa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tele tu ya ana
Taufi whao Sofia ma le pese wa whaingo ina ta whai wha. Ina wa afto nei lei tu lai lua, ma le tua o leo so lua ma stofi vaya status. E ma wai le tanto whilo inga masani me le fionga ya lilo ma yawa, mai na wai le sui o le tanto ala leo. Pia runga lue mei le tonu o le tanto ofisi sa mobi tai. E nei tutungi o le reia. Waulia o na o le tuk ma lo foi o le tai. O le kale se ka tuliko lo yei nisi o ngā luenga o lo o awe e tu yei le fionga fo i ali lo mayawa o le mafu anga leo le ale mo i stanto filo inga le so e tonu o le a whapea leo na tuiti e tu lo na soifua e malu tanto wole le stofi o le mawai lea nisi o tanto tala mai sa moi mea lo tupu mea o le an tupu ia marisi fo vaenga e o no tūlai mai ai se ting o na toi au dantu leo le whaantana noanga a le komiti whaafoi o whala wala wha fu se i Samoa ia mi se levele tūlanga tau ele tise ma le sianga tau ele tise e pere yele IPC le sa yele wha talananga i stemio la uri le so ia ale komiti wha foema tu si tala fo i tono le tātu utero po le ale tūlanga mo on tu ia tātu wafi ele tise lima o le na mai tawina ia o le na wha taita i le vea son teni wa tauna o na toi fo i se tūlanga le lei ia le wha sopolia leo le montu i polo ele tise talu mai le nava yaso o tole atu ia po le nei foi va yaso i le mavai atu e aso malo lo ole e sita le winga lasting ia na to e dan tu le dan tu fa to longa na mo lo si le fia ia malau fa fonga anga foi e mo tanto e fia la capi ai sa la capi o e si la fia o lea ua toe fia toe lima va yaso lo toe o le tamu sang o le Super Rugby. Toi liba vai so lo winga. O le haso muli o le masina fo le masina me. E o le haso muli na o le afo. O le tamu le sanga. Ai le se atu. Ia tanto quarter finals o semi finals. Ia po i le o le asa ilia. Ia le champini i le top 8 le dei fo i tu sanga. O le timine. O le fa tu langa na le iai. O le uto se atu i lunga le awa matai. Ia po le awa Chiefs. I le mai ai fo i o lana talonga. I le whai ungola vea sona sei ma vai today ma le awa le Highlanders. O le top 8 la le ye le temine i le Super Rugby. Tūlanga momuai le Chiefs, lua le Crusaders, tolu o le Brumbies, tūlanga wha le Reds, lima le Western Force, ono le Waratahs, fitu le Hurricanes, ia ai numera valu mai ai i le awa tanto le Blues. O le bottom 3 la, o le la vea tuai, i le Highlanders, Moana Pacifica, ma le Fijian Drua. Ia, o le tūlanga nai pe o le iai, a le toi lima vaiaso. A e nofo la ma fika whaare mawhau fawhoile. A wha pia e toi so o nisi maa lo, a le awala moana Pasifika. Se tolu pe wha. Ia, wa le utewa vai atui. O le vaiaso le ri, e vitau i le moana Pasifika ma le Drua, stasi o ta longa whainga ta. Ia, ona vitau i lea o le Highlanders ma le moana Pasifika, e le vaiaso fau. Ia ele whaingo fie fo le danta alunga la tau. Ia ona kom maila ia leo le moana. Ile vai solo na sfulma tonu le tamu sanga. Lona winga e maule le ia le kom ma le moana. Ai le i whetaui. Ma le Blues. Ile aso sfulma le fito le masino me. O malo le Blues. Toi wha sanga antu lo ia le matai. Ia po le Chiefs. Ile aso lus sfulma le whao me. Ia ona tawa lunga leo ta longa le moana Pasifika. Ile lan ta longa ma le Hurricanes. E fōlinga mai lai ta alunga ia i tutoia le moana Pasifika. E tau whio lolo mai a ta alunga mua e lua. A ta alunga ia i tutoia le Hurricanes, Chiefs, e ma le Blues. E whaia la si wha whainga ta. E ai le, e o le mea i ele loko. O le mea ngai kaunga matua atu a hantoa i e ma le malosi. E ala nau talo no antulo moana Pasifika. Le anga o le to te lele manu le aturu. O le ta pua iai. E pe o ka pua inga sko inga o le au pepe ta lai. Kusai ofu mai le tesi voi lele. Le angara kaka i sira kau fasi. E ofu mai le mole meo le ofu ale Blues. Ai pūlo le moana Pasifika. Ia, ai nganga whaia inga. Anu loa ofu mai longa ofu Chiefs. Ia, tatou whai titi. Ia, tatou pei o sto ino to le pai. Parteiso. Ia, umang kia i langa tesi. Ia ngā anu fui le kawhikawhia koe. Mai fui koe ofu. Ewa pe ngā anu mole meo le taipua inga. O mene i o ta longa. Aua fui nei ta e ia ia tātou TV. So na whai e nei tamati.
Ku pe ka longa ia. Wa ya no ka longa ke ia ko malo i liste. Ale wali mami du tau te ainele a fole lua. O a mea ngai ke pisi e ngai Aoauli. O se me maua i se kupe. E po o se mea fo i e. E whaingi ka la angisi. I lo pisi ngai ke pisi a. No foi sala failo umotu. Te paile tu asivio ubolo. Me o te loa tu ai. Ole la aulea ole lonu. Ole la au esu amalie. Te ole su kama isinie. Ole utuku wane ia pia. Itotonu ole fale mai. Say my darling tofa ole. Tile o tiele ngaloe. Ele ngalo la uami o fa afiu lotoe. Oh, temana tu ala umasani. Tele ile fa amatani tani. Tofa oe. Dila upele to atasi. Aeta aloane insecurity. They o se moa fiti. Na umulumu mo nasiau. Fa ate ata avili. Siva mai se uosi. Meglio se molito si tosi. Malu vai vai. Bei ogni waia o se telefoni. Say my darling tofa oe. Tile o tiele ngaloe. Elena lola uami o fa afiu lotoe. Fatalo fatu ma le laufonga fia i le pa ia maulunga fo'i o le tātou autostala ia e mese fo'i ia ofisa whaasalau le nei tai au ia po le nei fo'i Aoauli tātou wheiroa iai ia fatalo fatu fo'i ia le whaafonga mai mua mai ia a le mano le atunu le nei tu la mai fia fo'i e whaawawai se tasi nei o tātou whaatatanuanga ia le fo'i fio atu le fionga le ofisili la potonga a manos ana tauritisi ia o tatonu ia tele sina tala a fia e fia fasoa atu le malo le atunu le nei tu la ia le a vatu le venoi la na fionga ia famui ia mo se o tonga le tulanga lo iai ia le tato ngalwenga mo le fa leia ia o le elitise ia mo polu ia ona tu ina toi fo leo sa te lenga tu sai mai lo longo lo fianga ia me le tato ofisa tu tonu o fa lave matu ia ma fa fose ia lo fionga fa mui ia o tai lo fianga te fono mo matu wa no ia fatalo por papi fo le fatalo fo fa dono pe moto o talo fa tu ofisa fa sala o se le tato o tonu ia la tom fa yo tu se va enga o lo ia tam fa ngal tato fa tu e vinga ele tise foi le mo le moto polu ia mamanono ono tai o le terminei o le ua fasopolia ato ia vaenga ia o le tatu o tunu ele tise ele o to ia ko se fa fita uli o ia le terminei si le fia le tatu malu o poto le nei so ia o le la solua aso se fulu lima o apelila lena matai ona faia tatu commissioning mali testing o tatu wafi haya ia lima le ua taunu mai le tunu ia sa faola la vai le pole o le aso o pole aso sfulu lima e peitai
Ia sa ia nei technical issues fuli le lena tulai mai ai. Ia le ana toi ave esel pola sulima le tai ola solulu le sfuluono. Ia na fa pelen fo ia fa fitau di metal technical e mainly all safety o le tato system. Ia ma le safety o la to e fa pelen operating ia tato wa fi hai ia. Le lana toi fa le o mo le tai ola solulu. Ia po se meo le tula se fululu ai le uli o le solulu. Ia lena toi pa po sia to ai le tise ile moto polu mo tai e o mai ala ile so ia lo to ia se fa le tonu tato tis malo ia pol mana tu mo lu mo tato fa tomo e o le anga inga le ola ia tato ia le nei a falu na lu o to sa ia malo fa lo la fa tai malo fa tai ia ile atoa ai o le losku tolu waso talu na fa maluina polo inga mo fa la blave fa fose ile tate ia ile tai nei o se tala fia na mo tato ma toi foi le fa malo le afionga fa mui ia ma le tato fa la potonga ai mai se foi tato pa anga lo ngal fa tasi tato tam fainga le o tanu mal manuia vi ia le li ile si vaenga le tato po kalame so swan fo ia le tato malo ia le lo fa tino ini tato ilo ilonga mai ma fai ona amatu fo i se tatou tala lata mai le tūlanga o ia i le whatinonga o nei lo ilonga. Ia le tusa ma le sefulu ia talasanga o lewo whato ai mai nei le tatou ofisa tūtonu i nei i le National Emergency Operations Centre. E sefulu tatou talasanga ia wa taunu mai. E 5 talasanga mai pisinisi. Ma leisi 5 mai tatou ainga. Taitasi lewo mawa ia ai o le aso 25 ia a pevila le fofua e whaangata i nai ia le fo ila ia se taktonunga le ofisa nei ia o le a tele nisi tatou tausanga ia o le a whapeona tu ina mai le malo le atunuu le ngata i leo tatou whaalapotopotonga ia tu maoti ma whaalapotopotonga le malo ia e mai se fo i tatou a business na o le alo o tele lava le taimi ia o lo tala ia a wafo i le tau au ina mai o nei a tausanga ia a wafo i se ilo ilonga le tatou komiti whaafoe mo whaalawelawe whaafose i mo whaalawelawe matu ia. O leisi vaenga tā ua nei tūlanga lewa tu whaatasi sa tatou komiti ngā lulue mo le ilo ilonga o tatou tausanga ia watu ina mai. Ma o lea le a matalia i tausanga nei e se fulu. Ma o lo iai fo inisi o ofisa le malo ia le ngata i lea ia o le tatou Chamber of Commerce ia o lea o lo tu ina fo itua le malo le atunu ma la tau talafeanga ia e o lo tu ina mai tonu la tau tausanga. Ai lo tala pele avanoa le tatou ofisa tonu nei. Ma o se tala lata mai le tūlanga o le a whaanga yo iai le ilo ilonga o tatou tausanga o le a whapeona tu ina mai le malo le atunu. Mai vaenga po no fuanga ia o polu lea na afia ia ile elitise ile moto sia ia elitise ia ma le tau whaasosoina le tatou elitise. Ia se tala lata mai na po se au te lenga ia a fia lava itali ni fesili e tō whaapula ina ini si vaenga ma le whaalua tele. O a tonu vaenga ia e whaatawita sanga ia o a meto tino ia sa whalenga ina po ni whale po ni meto tino po ia mea whale whamulmo whale vetisa. Nei le itala ina tatou tausanga pe no ta ua o le komiti lea la komiti ngani bue lea o le atu whaatasia ia o la tau ia lea la ngafa ma le ilo ina o tatou tausanga nei. Pautu langa wha maunga o le a whainga leo numero tausanga leo tau anuna mai le tatou ofisa tūtonu. Ma o le fōwe iei whasota inga fōi manisi fōi ofisa le malo ini tausanga o whapeona whaoina atu ia i latou ia tauna tau aoina mai i le whaatino i tatou ilo ilonga. Sanga le na ta wala solution de mo a pula le tanga ia just tausanga. La sitanga ayola cho foi committee. Be atania mai foi numera ia. Ele to tele ni si ole magula to fiber money ya fia. Does that really reflect the reality of the impact of the level of awareness? La sitanga ayola cho committee le chulo.
taimi paule mea le tatala le taimi se pa ia le so was fully mo aperina ma e toi ilo fo ia ma tau langa ia le tatou taimi a le lua vai aso le tu na tu mai to tele fo ia la wa fa pea ona so ta mai le tatou ofisa ile tu langa le form ma le tu langa o le lausi le fia fo ia le mano le atunu no fuanga ia wa fia ia le fo ia ma to ko kalame ia fo so ani ia le fatino mo le form e ile tatou po kalame po tatou tama i video le ta pena a misalo sta ile e a fai le ia venina tuitua ia ole tama i video le fatino mo le form wani si tu langa ma lo tala fo ile na le ofisa a ia ni fa fesili le lo ia le ofisa ni fai na bala au mai fo le mamo le atinu le social ai lo tele ia le ila to le au mai la to interest the form na lo tele fo le form wani tua ia taimi nei ia le lava ele I longa le na au mai to ia salo taimi le si lua so na I lua fo ila ia le tu langa le tapenanga ma le au mai le to no form le mamo le tu Fia mole atunu ta we si fata noanga ele o fa pe o afio mai ia le ta tole I po APR fisilia nga itulanga le e tolu tatu blackouts ena afio uma ia ia le motu ko la mela ele inside oi foi ka mo no foi nei po pa fai pola sai ele afio nga I fa ko blackouts o te tautonu ele mātou ia tilo taimi nei ele taimi mua lea wa iai ni blackouts o le tūlanga le na titilo o awhionga o awhianga ona o le umi ona whaasoasoa le pawa o le blackouts yes ma le tūlanga le o le tau whaasoasoa ina le pawa o le whailana leina tilo le tātou mālo I tūlanga o awhianga e ono tūlai mai o umi se taimi o tau mawhai e toi whaalei a tili ma toi whaafuisia se tūlanga le le tātou e le tisi o vaenga la ia le awe le wha mua a le tātou mālo e mai se lawe le tātou komiti whaafoi ina ia abatu le sosoani tua I ainga le waafia le foi la laina mātou ngā lue whaatasi ma le whaala potipotonga tau e tisi a sila foi le form na manino lawe le tūlanga e te taua na au mai le numero lau mita a wai te le tūlanga e taua na wha mautu ia le tūlanga au mai foi tau sanga maafianga e mawhai ona ngā lua ia le mātou komiti Ben fatino se assessment ale IPC kolale se tawa fa yo le afianga I asita fo ya lo tanga ben ile taimile wo tato afi fa so fo yo le etis se assessment ile infrastructure le IPC afianga la toafi ia pe o mana ka tūlanga leo tato wafi le tai fianga o mana o mia le go through the overhaul operation e tu sa male lua te si male 5 miliona e overhaul ia fetas na le pau na tūlanga foi le afi tua tai fanga no o pau o te meta wina faile swinga foi no o bearings tato wafi no o ma lo si le vibrations o ia Yo mea lai I lalo mali tato operational budget. E whaatino inga lunga wapena. Nā se taua wha I pēr whakeo tū whātasi umatato a whia I oi whianga. E mua tasi male 5 miliona e o wahola I la fiatasi. Ia tu sanga se 10 miliona tu pe taunu whaatino inga whaanga. Fionga ele toi pe ia le tise wale wo la fini di ma pe ne tai. Ele toi pe le te mele fatari ia fe lua ne tau no ia kus. Le langa ia I fa pe tilo ia o le wanga fatia le capacity. Ma fa ia ona keita le demand le tu. Ai fa pe ia se fa fita o le pe o le te ua mi se matangi a fia I le tise. Ia ono a fia ko le tatu sistema temi. Ma po mai no fale ngaina tato network. Se tapenanga al fala tonga IPC ile tūlanga
si tia maualunga le mana o mia o le tise tulaga le fuafuaina o ni galuega tauatinai ua le matau atu ua kele pisigisi foi gai mafale maga o mia le three face e fua la i no aiga foi ia ga e alu ai le alvi foi le toso atu ai le laina a le se tapenaga o ia i mo leisi sefulu tausaga i lenei alualu tulaga lea ua le ato e taoto mai lelelei ae toe tulaʻi mai se sefaleto tau faatonutonu ai foi lele ia ua lava ga pisigisi mo ligei 5 kausaga po me faapena ua umana faataatia le tatou matou te taʻua foi o le master plan le sefulu tausaga o le master plan foi le APC aua faape tilotilo i le development ai o le tatou faapitoga le tisi e tonu o le atunuu e lē tilotilo na faapena oafi e tilotilo le infrastructure ma le network atoa e tuuina atu ai le tisi e afia ai la ia pomoli o laina i le tisi transformer e faapea foi la ma tatou afi le lau umana faataatia le teminei le tatou master plan o loo iai le fuafuaga foi le e au mai tatou afi la ia e lua le au mai iai le o le faapopoga foi le fame kauaki e soasoani le tatou system ia ona faatasi ai le ma le ala ua amata le tatou procurement process o le tisi tatou afi lapoa i le 5 me kauaki ia faatau lea mo le isi 2 tausaga e keitai pea le increase i le demand ia ma le tatou polokeki ai e faaogāi renewable sources foi le ia o se mea o le sefulu me kauaki le ua umana fuafua mo upolu tauna online i tesema tausaga lenei e faapena foi la mo savaʻi o lo iai foi faataatia foi le sefulu me kauaki o le energy mo mai le lā e faatasi mamaa mo savaʻi foi ia fuafuaga mamā ona leu umana faataatia e silafia foi le malo tatou fesalau e iai foi isi vaega foi le faaogāina ai renewable energy o loo matou taumafai pe tulituli company ua umana sainia fenei ina ia o mai luga ua lea ua umana sainia feagaga ia e leai se mea ua faatinoina le teminei o lea ua iai le tatou tapenaga aoao i le tulaga foi lea gale te po le 2 afe tolu sefulu tau tatou o atu i ai ua faaogā uma tatou ia faafauina malosiaga faafauina a me se lai e maua le tise e pei o le suavai o le lā tulaga faapena o le tau fai e tau faaveese atu le suaʻu leaga o lē ia na afiaga foi lele i le osone a lē matau atu o leu tatou aafia lea tatou e faalagolago ia filisi e au mai e alu suaʻu lea se tulaga i le taket lea tatou te vavaai ai le 2 afe tolu sefulu e o atu iai ua renewable energy atoa le tise maua le toe mai le suaʻu o le tulaga ia i le ua le ua sui le tatou take i te tauna o atu i le 2 afe tolu tasi 7% mai renewable sources ae 3 tauana iai a le tatou afi suaʻu o le mea la i totonu ai o le lalolagi foi lea e lē mafai faigatā tele na vese ia afi suaʻu ua e manaʻomia e tatou le mea tao le base load o ina e taofia atoa le stability o le system a faapea tau te faamoemoe ana o renewable sources foi le ia mai se la tulaga leiai o tatou afi vai se iloga e timu fatoa maua lea o le tisi o faapena foi la i le lā se iloga lava e oso le lā e fatoa maua le tisi ae i lē faapea foi la lea faapea lo ua paolo ia na matou fai atu le i le atunuu ia seʻi tomatasi a le tatou e le tisi e seʻi toe oso le lā toe i lē faapena le reality o le olaʻa o le tulaga lana e tatau alana iai a titiso la ia o le base load ina ia mafai ai ona tali atu i manaʻoga faʻetiso le atunuu a loo iai le faamoemoe o le mea foi la leu matou tapena ia lava ia fitiso le base load lea a faapea ua le gafatia foi le afi vai i o le lā o le savili ona provide le tisi le atunuu e mafai ana tatou tua iai ma toe fesoasoani mai tatou afitiso e lē faapea foi na o Samoa o loo i le lalolagi atoa le lea tuiga fuafuaga faapea Lina e ui tapenaga uma le lalolagi le o ina ia faaogā malosiaga faafauina ai le mafai a ona aveesea e tatau anu faaogā le suaʻu lei alana tulaga aua i leia se atunuu o iai le temi nei ua mafai ona ausia le salau paseki o le totonua foʻi o le pasifika o Samoa pitoe tele lona le contributions foi le mai renewable sources
master plan le wa le tasi al company le au na mai ko fala tonga le mawele le tisi le tunu o to fau tu ina pe recommend mo fa ngai ne e aina e po nufo e fa ne la to atina e vo ne o le malo si mai le la mo wala la to el tisi fa ngai la to tau fa ti le load le au mai tasi auto Mata tia tato whinga whabai, e le meta le Greek Coat le tono le tato whapto. E mawhai ai e company, ia po a inga o na generator la tau, ia la tau el tise, whaoleu la tau mauta, o le pawal mātou whautuanga. Ia au mai pe i le tono le tato whapto, mātou te whai ale assessment, o equipments, ma mea unga whaonga. Ina awa, ia awa ne i te leesea whianga, pulelo le stability o le tato system. Mai vaenga whapea. E lewa ia te mine pe o le ofisa fule o le vaenga le whale sikaleti, i o le spread, le ofisa pisikoa, la ua whai ei whainga whapaanga whapena. Whawhere tūnga tautuka loa. Wa whapea tele ni ainga, tele ni pisinisi, o le awhai ala tau el tise maua ala tau supply, e unroa ma toi whanangolang tasi au tau. Iau whai titia fwy la le income, le revenue o tau. Ia, o le tūlanga puna o mana mātou titilo iai, mo le sila fiala le tatou ofisa whasala. O le tūlanga pui le a whapea te mana o e generator o e lau el tise wana al pau me i whalea ia te lingo o le la, le mea whamoi mo ia. Ia o lona le pō, ia na tusle mātou, e whai titia pui le expenses a mātou e alu. O le expenses mua le o le 50% o le mātou tupe whaalo o le tiso. E generator le electricity. A whapela whai titi al vangana. O le electricity expenses, ia le ai mo muna i tupe pui le e le teimi e whaongai e malo na tunu ule electricity. So langa le o ta ua e ia tupe whaalu le suau. La se te leo le se le nipo e fo ise ai tala fo le EPC le PPS. E whatau mo fo i suau te minen tau wha social electricity. Ila se mato ita la fuia il temi al temi le sa ile fianga fuile le mai le temi o le covid sa ile ita la fu o mona tonto pawale pe o temi nei o le e tu sape na o le lua va ya so la behind ile PC ya na pe mingi ngal PPS le temi le na paso so ile se le nei pol o le pa u ma wala lo le ya wa FN pa pa na ese la se tawa fa ile pa u le revenue for your APC yo masina na sol masina pe poli ya te lese fa titia polo tato revenue le mo ya e lo ya tia u terminei le fika fule o masina mati ya fa pena funa pa u le revenue tu sole il tisia masani na le average sa masani na matu fata wala tisia le tu so se fitu million na ya unit fata le masina o le masina la o februari sa pa ula lo se fulu 5 million ya o se tulanga pi va penal masina mati so la 2 million na unit ya le ima fa ina matu ya le telefone Ono pupu te teimi le tu mai ia le tausanga le mo le atunu ua wa ia le doigo. Pe ia se avanoa e tu tausanga ia le atunu ua tu fa popo si teimi mo le tausanga le tu tausanga mo liso ba na fala le. Te lea ia fianga ia o mai tawina mai fo ia le malo le atunu. Ia e foi lan mātou tatonu ngale lua ba ia so le o tu una tutua. Ina ia tā pena mai ai ia la tau tausanga. A whapewa iei ia ni tūlanga o awhianga ia masini ia po lātou a seta fu ia le tisi a e tauna mau koko mai ai. Wal bosfulu iwa a pemila le mai a le tātou pili o tau le tātou leo whaamalwina nei a le tātou SOE. Ia o le angangala ia i mātou ia wawe submit mai o na whaatino ai loa ia o le ngaluenga a le tātou komiti whaafoe taimila nei ia o le alaya ia alua tātou komiti i le lua vai aso e tā pena mai ai ma e talo te foi le malo le atunu ia le ala vai ai le tātou taimi ina ia whaao o ina mai i ofisa le foi ava noa tātou ofisa ia pe ia infesili po i sosoani i le whaatunu mo le tātou form o le form foi nai ava tu e tasi lava le form
po le ainga, po le pisinisi, po le whaala potopotonga. E te le tau whaatumua o le form. Na o vaenga la le form e tala whiangai i le tu ainga tausanga le tu ina mai tonu kumiti. E lo tala lava i mātou ofisa pe i enis fesili. Taimila nei e lua vai aso a le o tu ina atu le mano le atu e whaau ina mai ai la tu tu tausanga. Tato waki vai. E fia sa whae o tato reso mo o yolo tato e sa ai o la. E fitu ata tu ia salsi e tapu e tatu swava. Ai a whape hule le run ia whiwai a whape le eise timu whatumu le patana. Nā le lua i tu la e run ai umal patana. Mātu te whamoe moe ala i le timu hule le na ia tawhe pe tono patana i na ia umi ai na run i tatu wa whiwai. Sei vanga nā ila tatu wa while tua i talfa. Le whanga i na ia le tāmpu le ia fuli. Soan tēnei le tisi whawhogina. Le te pu e nei te mina i liso company alo whāteo na whamai. So te mele o i lua tatou saitsi e te mele o i tūnei matua ia ma tua i whaleo. Sila fia koe tatou mano o fisakasala. Tu so le o mea ne o soua, te le space e mana o lia. Ia peila o areas e o le a wanoa le te mele i lena mai ia lo lisi mai le lalo tatou tangalonga whanua. Lela i whaatino ia tatou ki vama si me tau su. O i se soan i tēnei le tisi whawhawina lea i le tisi le atunu no i te mina. A sila hoi le toa i ngā te lele ia site hoi le i tōna i matoma o i whaleo. E se 4% o le tisi le atunu mai tatou site. Hapa pela te mana o miele au si o sisi pasene e tiro la e tonga fuwa penalty te leo sai tsole le tonga o ia. Manga le ingi me ko ai. Ai fai ai o se soura farm foi le sapalai a to mai le tisi. Le terminei o le tenga pa anga foi le male private sector. Le ua matua ia i foi le ila vaenga ia private sector la tu te development inga ia vaenga ia na fa tau ngile le PC e fia ni company ne na sa no le sa mai ta sa na fia fai ala to marsi ang fa fo ina mo le tisi ana ka tau ana o mai do o ingi na ku pepe nga mai a vo de le ring ku el tu langa na e no la tu sa ili la tu se lunia to ru company le na ma to o mun sa ngi fe nga ele mo fa yo na Patino ia. The company by Fofo. The company ia te local company. Okay. Queria que eu acho que se ele estava aí. Esse fundo me pode ser então que tá pela pena e daí fala né é a uma e a aí uma pode ter o é tudo mas tudo o não fala saya lagi sama mama. Si go to the fire. Então a sua mãe nem foi aí já tinha nem. Eu vou olhar mais por aí né. Esse é muito interessante. Esse é muito interessante what's happening the really current plan, work on the plan for 10 years. That's how we're going to see. Really to our plan, then that's how we're going to retain your plan. Level mark for it, to follow it, don't maintain it. Sama saja ni kata tiada. Ia saya le plan, dapat tiada lima tahun sangat boleh lepas ya tu. Ia le forecast boleh le PC tapi pena ya. Ole to ale saja. Ono le tulanga foi le wa nga I tele ya development salta tu tunu develop se renewable processes. Ai wo pe wa tau fatu tu na I tato mela le pe wa fitiso pe slo. Ono le afiang or se soma. Lela uma tu lon. Ele mo fayam tato wa nga iluma pe ale ya ile tu sa pe ole back
tu salvaenga le na te packinga ia e tatu ai fa solo pe o tatu ni mio po rockets o ngai upi le tende fatino so e te le process ona tu li o tare o sini ile tene ka what's ona vina tre a mai po i siafi e produce mai ai le tene ka what's ya mona ai le fo fo le tene ia plan pe o le apata o ni ma ai te o ia ia vila ina ia mafai o na te te na ma ia so le se fulu me ka waki le sola le fa mo le fai ngole to sanga nei am tanga to sanga fo le se fulu me ka waki mai le sola se fulu me ka waki mai ma mo wale le mu se fulu me ka waki le pa fa le le o ia fo fonga mo to sanga fo ia lo fata ti ai le tato tau fonga la po ole mo le lua se fulu lima me ka waki mai la vai sola ia mo le lua se fulu lima me ka waki mai ma ia fata siela mo le e lo termine lo fata la noa ma se taso company na tu te ngau sia le ti se mai le sadili o tu sale ma le lima se fulu fa me ka waki ni na to capacity lo e tania mai fo na le asia ko mai lo ko se fulu me ko e comfortable e sa pala e sa mo to so fa fela na tele wila na lima se fulu na ko olo yai tu solo yai fu fanga yo tu temina o si tia le vai le tu ma wol tu fu fica foi le yai pe na mato fa yo ole mato wa yo fo cast pe me o tai tolu le fa pa se le te sanga o so te sanga tolu o ta se fu pa se le ave le le ko foi le ti manta la tu le la ma tu ta pe na ila mamau i fu fanga Amore, lama ni ko le sono tipo ai mama. Pag kaya to kapag ni para to ay tu sole pena fa yo tu foi le vai nga pitu tele le tato le expenses foi le PC o piso tu sala fa pe pa u le protection donc on va pas où l'expenses pour les faire le piso que tu sais les tis tout ça là tu es pas l'indien les à papier ça les machines per spendere les PC pour ça pour 1 million le piso là là on pas où protection et l'autre là le 20 million là le spendere la machine tout ça là tu es pas l'indien là sul pasele le pa ue le tis ole ase afianga le o ye se afianga le ole pa ule le tis ile atuno ile o nanga le PC teni le motusi o le tis iba nga fule o le tunu na go to mau tu pe masa ni sa mau le PC o ye se afianga le o nanga male mutulanga le le tu fule le pio le masino februari yo fa titiel tu pe mau ho le tatu fa tom yo no fa pale ni fule ma le tatu ai le ai sa fianga tele le ai sa fianga tele fule le ama fa una operator tatu fa tom me lo fa ina nga fatia fule le tu na tele tis o tangi no ko ba ni ni tai ni Kalau nak tulak ini kita ni sila tu kasus. Yang mana kita perlu suruh orang yang juga nak usaha itu ini pada itu. Ada ni mahal je, jadi pada itu. Sila tu sahaja cuma. Oh, lalu tu lang orang yang suruh orang yang tu sama lagi tak ini jualan. Aku mahal dia ni. pe wa ngau le PC le to yo lo tatu pa al te mine yo le operator tatu PC si le fia foi tu sai ol te mitonu ale na ya ina ba yele fa le fa mama venga ko le su pasen le manu le tu no le ton fa ye recover covid al te mitonu na fa ye lo mal tabu ko le anu si ma Ukraine na si ma wa lu ngai le tawu le tis mai le lu ta la fa su tu si fa mai le ton ta la mon tu ku ta wo le
O ina tonu ala na matu tam failo le ambali tato reserve le ona su miliona le ka tau. Ia e tau kava ia penga la operation sina ta. Ia mau pele fa malianga pule mo la tunu. E so swani e tau recover le time COVID. Ia, mo le tria fa tai tele tato. Ia la pasa lau na tuska di bang nas manatu. When you shake up the radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. In this update, Auckland Police are appealing for witnesses to the fatal assault of a US PhD entomology student at a bus stop on Saturday night. The 33-year-old suffered serious head injuries on Meadowbank's St John's Road. Police have not located the weapon and are hunting for at least 2 offenders, urgently asking for information or dashcam footage. Detective Inspector Glenn Baldwin says they want any information around a black SUV travelling erratically in the area about 9:50 p.m. We believe that SUV is involved in this crime. We are seeking to identify that car and particularly its occupants. Police are also seeking critical witnesses in a white Toyota Ute driving in a westerly direction along St John's Road. The future of the Catholic Church remains uncertain, with no clear frontrunner to replace Pope Francis, who died last night aged 88. A conclave of 135 eligible cardinals will meet in coming weeks to vote on his successor. Massey University history professor Peter Lineham says it could go in very different directions. We could end up with a traditionalist pope hauling the church back onto safe territory, or we could see significant moves in areas that Francis has made easier to change. The opposition leader says he's not interested in New Zealand First's plan to legislate the definition of a woman. MP Jenny Marcroft has put forward a members' bill to define a woman as an adult human biological female, essentially erasing transgender women from legally aligning with their gender identity. Her party also lodged a bill to remove public service diversity requirements. Labour's Chris Hipkins thinks the NZ First leader just wants to stay in the headlines. Winston Peters clearly is looking to any populist cause that he can to try and get himself back up above the 5% threshold. And the Education Minister wants to make teaching a more attractive career to turn around a drop in people studying for an education career. That's news. To sport, and the Detroit Pistons have downed the New York Knicks 100-94 at Madison Square Garden to tie their NBA Eastern Conference playoff series 1-1. A raft of rising talent is causing a selection headache for Black Ferns head coach Alan Bunting. Portia Woodman-Wycliffe's confirmed her ability for this year's Rugby World Cup, despite previously retiring from Test footy. Bunting will soon name an extended squad for the Pacific 4 series and says the 41 players contracted for the remainder of the season will be culled. We really want to trim down quite quickly and put our energy into our squad. So trimming down, there's going to be some real quality players that are going to miss out on this first group. So yeah, we got some pretty tough decisions to make. That's sport. I'm Diana Vezic. Nei le tanto talo le taulanga yan tula poa na ni mala so ta mo au kilani pe da ba ile official ba tau mo lo si la fia me la ngai tula poa na nei la fapela ona ngi ba lo mai civili me li tu isi sifo le ba lui poa na ni mo au kilani se fulu lima tikiri mai ngoto le la ile joy se fulu tolu bidu tele tula ono ile fia na nei. O le venga wala soan tau mo au kilani o soane le lai le toe vanu meru tele tulai fitu i le tai au. Mai awa mai oro yeina i wanga i kilia mai nisi o taimi o le tai au. So vili meli tui saute, o la papela o nangi mai le tui sasai taimi o le Aoauli. Toe whatala whātu ai a inga wo me masani o lo mafuta mai Samoa le rivainga o le Aoauli. O le venga nei le tātou tala o le tau mo tau.
se vainga pe ma ma le e lo to pe lunga o Samoa mai au mia au mati munga ya fi island to e ni siu taimi. O la pata inga o timunga mamafa o lo fa malo sia pe mo lau fanua uma o Samoa. O la pata inga mo mano longa o lo fa malo sia pe mo vai tafe uma fa piano fuanga e a fiango fie. O le venga mo le somo Samoa le anga yantu le poana ne u vitese vainga le langi au ma dai timo to uluwa vasloi. E mamafa ai popu fa piana i wila ma fai titili. O la so antao le ato uluwa vasloi timo ma e fai titia i taimi o le fiafi. Tulanga nai pio de ia winga o le tau e le ngata mo i tātou ni au kilani ai whapefo i lo tātou whaasinumanga i Samoa. Radio Samoa. Tunga fo mai a Jofia fia ma si o si vai pua. E da was for mai van bidu to en ling to line tolu. La di vango la wo la solua ne ya solus fulu al basido a perila. Lua filo lima wo lima Fofogamua se yo li to line fa. E la fi video su yele do fo ele fionga ya le an to severe. Male polo kala me la nga i fo faiva. Ya o amele tu wanga tamaiti. E o so soni yo man tuma e
Au kilani, whamole wha o ngā tatau le suawai, ua whai tia munga nei lo le masani ai I masina o tea, ua malasi tele le alua le vai I le tātou a ai. Whamole fe sosoni mai e alai le whai tia o lo wha ngā ina o le vai I fafo ma le whale tā ele. Whamole fe sosoni mai e alai le whai tia o lo wha ngā ina o le vai I fafo ma le whale tā ele. O nei ngai o inga e lua o le a maua ai se ngatele, whawhitai mō lo lango mai. Morisi whaamtalanga, tanga iane I le watercare.co.nz. Wa yei nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware I mangile, a wa whaatau molo a inga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le telo o loa ese. O whaatau umai mawhaiona tatongi le tātou ofisa I mangile, ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 fafa, olua tasi 5 fafa, pe I meli le info@tlmarketing.co.nz, moni si whaamtalanga. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga I Samoa whapea le malanga bai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo.
Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Iva aya kula oi, ali wasa asa mai nga oia. Ua pule lava ye yanga ia. Oi ea. Saula ia, siva mai se yo ufa a fia. Umai a, ungaluenga, pa a tau pati. So pelu elu mai Susau panga Tinipe tama Naga oe po oe toi ina Uma ila ambi pila Wali kama Shaue lava Famole mole Veiai fo iselo matua Ufa asina Fami se misa Wali tini Shaue lava Famole mole Siva la ia ile musica E fa manga ia ila weva Aouli fusia la panga E tupu ai foi o se misa Au manipo Oi mafuko fo e au manipo Oi a winga fo e au manipo Boom chicka boom papa o 5, 6 kilo low Tino Kayla record yo Sound of the S-A-M-O A way night and day For my people the Malo people the Aoauli Oh my fight yeah yo my la ia Vika let's go Siva la ia ile musica E fa manga ia ila weva Aouli fusia la panga E tupu ai foi o se misa Ia I fo I se fata finge Vai ma soa, fa sopo moa Wali kama, shaua lava Fa mole Ia I fo I se fai lele Fai sana sefe, fa lai pankeke Wali sunga, shaua lava E fai lau kama Siva la ia ile musika E fa manga ia ila weva Aouli fusia la panga E tupu ai foi o se misa Siva la ia ile musica E fa manga ia ila weva Aouli fusia la panga E tupu ai foi o se misa Y la cosa suena rap. Scooby-Doo, papá. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Y la cosa suena rap, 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 rap. Scooby-Doo, papá. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Boom, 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 boom. DJ, bang. Follow my
Across
venga ba Mr. Cowboy le di vaingo la Aoauli o SJ Paulo mo tō whanga meke ma DJ Dave a toi. Ia Malakila record te van toi fo tātou polokala me whanga solo di vaingo la Aoauli le wa toi lusful family ute. O da tāle o le tulai whan tāle whauna o da tule o tātou tala I vei whirua. Mai le Pasifika ma tulu ese la langi e tupena pa yei alfa to ya Miriama. Ia wala vile longa pui ili o lo tupa ia malo tu malu. O le temi le tu waia o ngā arefa nau mana no foi fo I le fale. E le temi tau le la vai fo male on sa I tātou mātua. Eoi. Ia. O le so. O le fa mai le tasiu tala le te whai tau on toi. Ia. Mai le afo. The Radio New Zealand. Le tio whaava malo New Zealand. Wa to yels football van. O masina. Talu o na maliu. E se alwal toto I Lower Hutt. I Wellington. Ia mai o le ngole nei a Pepe. O Baby Room. Le sa APR o na maua o na maruanga. O le tae lea o lona ulu se tu lo. Ai o mai I le so. O lea lava ele I maua se tala. Po o haina ia whao o manua. I Sydney anu toto. Ia mai o le tina o le nei pia anu alu totopo le nei Pepe. O le ono o le vea. I tangata fui e ta ua. O tangata o lai e hafui. E sila ye le matanga aluenga o leo leo. Po o aio I lantou ia toto. Lena mafua ia manuanga. Na o ai lava ina maliu ia sia anu toto. I le mai ai la masina se fulu malevalu. O leo whanto a tau tala I alona tina. I le so. E ma o lo o ia whape mai ai. Tele ni vaenga o leo langa tuputupua e o siana tama. Ua misia, talu o na tula I mai le whaafita hauli lea. O manuanga. Sa whape leo na fiai ia sinei talo whai. Talo whai sinei alwa toto. Na maliu o ia le whalamai I nai Hutt Hospital. I le aso lusfulu malua la masina o katopa. I le tausanga e lua afe lusfulu ma le tonu. Ea, o vaenga na misia. E au fiai. Ia lona so whanau po le lua o na tausanga. E le ngatoi leo kirisimasi. Ia malona so mua I le aonga. A le mea na leo foilo taloto. Ma tu fe sidi. Be wha be fea. Ona rei lopo aina mafuai maruanga I aole. Alo toto le. E ole winga o lau whaamatalanga le vaenga o le fiafi. Ole lava o papale o tātou mātua. Male onu sai. E oi. O le mea leo le lima keke le se mea fo ile le tau mawhaise si tau fiofi. Piao o lau. Ina o iai le mole meo le italo tangata matua. Ia wei fo ilan tātou. O le tamititi. O lai fo tātou tupuna I o naifi. E makua mu arikimo. So sko inga mea o iai. Po o lou tango fo I ule pepe ai ruru. E a wha inai. Lona whai ai se I tūlo. O lai whatoa amatana develop le whai ai o le tamititi. Ia e kango ko lou wai ruru fo I lele wa makua e I ka e kangiso. O lisi nā mafuanga. E ono a fiai le whai ai o le tamititi. Ma whai nā tue maivi. Mua o lontino. Ia e mafua mailea. O le fia o el tamaa I tina. Ia pe o le isi fo I tu. O le fia o le tina il tamaa. Ia wala fa benga rongo fonga maka TV ele alwa ku se isi ima a. Ma se isuile napi se tu lo. Ia ma se faile mea ai le pepe se faile kanga mea. Ai se koma le faile. Ia. Ia ka ko fa uka ye le kere ngi mau mea. E mafua mai ai le mele o le ita. Ona le faile o le lua matau. O lua le tamama le tina. Ai fai e fua nei whana. Eo, o le ale menga au mai e fua le ngila lo langi kamaki. Pe fai e le lava le onu sa. Talo fai sia alo toto. Talo sia. O le avave mai stemi si vave mai se aso. E mawai. Po ai o le tolu le silsila yele mtanga aluenga o leo leo. Na mafuai. Ona a fia, lea alu alu toto, I nei maanua. A nga o le ka e o kingi po o leu, o lono winga, o se mea malona tawa. Eo, a le tau se pito se no foa, ia pena tau le wall le fale, ia penga kau lano le foloa, a leo o mai le temini, ele I mawala,
le tangata na mafua. Ai ona me foi lai foi ela total. O te o fo le tangata na I whaatino ina, ia leito ai ngā soli ngā tūlafono, I le mawhai o na moi, I le pō. E wai, ka ilo ai se sianga mea, o lo o ka ko vevesi e ringi o langa. Ai a o le tūlanga foi lele wa umai le soifua pe ma uma wai le ola. Ola o fesiri ru te nofo ma. Pa pe fea unga ka ko ngofo ma le mautino. O ika lenga ma uma wai le soifua ma le o los tangata. Ola fei lau tala, e I tangata. Na tutupu wai me fa pe I Samoa. Na ufa longo I le fa mtalanga. E se tangata. Na lui lungo le o le tele. Na la vea I le o se tasi o alik. Ia na le vea la va halu le antol ta va le tu. E te lo la le me no I. Na ye le fa la na tu la I mai. Na mali wai le tangata le. O tele o fai atu a mea o ke kuskusi lima pea. Ale winga o la tatar. Tano o fai. E le lopo se si on pele ki rea le lumana. Ne wama o maulo na soifu. E le lopo se pule nu. Ia po se tangata fo I whana nau mai ini se tangata tau tau ui tonu le rei tonu o New Zealand. Ai mai maue. Mai maue wa mau mau le soifu. Ai le ai se anga sala le tamaititi. Maka ukia. Ia lo fale anga ngole tu. Ia. Musu I tantou matu. Awai. E kukupu me I va o lunga. Ia e kinga inga I fuakamiki. So o na whai I fua leo le me alo fasilisili. Na fua I mai I tantou. Tantou te aputi matausi. Ia. Ia a ue e le lava. Ia whai e le tama po le tina. O e ue e le lava si whai a singa mo ingi. Sifuru amigo ke. Koe ngofo mai runga mo koa ko no manos. Ia tantou fo le tupa o tama. Ia. Ia. Kau kua ngā mākako. E vai e kua kau le lava mai tina. Ia o lau maka fwoi ui olo I sosoangi. E leo kau fwoi me fwoi leo si finga e whakurau kala. Tole, e le se kofi ngā māko. Tari. Se ngā ngaka ia so la. Ia koe ngā muri maunga. O atunu ni. E amu ia ainga. O lo ma futa ma le tamama le tina. A le o mātua o le alii. Ia o le mātua o le fafine. E kau maua isi ngā koma I le steng. A o le tunu nei po tunu nei fafu. O ile ai halu warga ka kau sidang whaanga uri kams. Eo. E le se me kau se o la whaanga lango o ia pai malawhai. E o koe whaila au whana. No. E whaia e oi ia. O ila. E tofu ina ni man mele o le onsa. Ma le mele ka o le wha pale ni se o tai. E pangana ngi upurong sa iso le whingo fionga ka. A le whinga ka o ngā whaaki. Eo. Ia na, e mafua mai ngā mea uma, o le whale tonu, o le whesota ingai tonu o tāntu wainga. O le tau mate, e leisi o langona o lesi. Ioi, o le whakarikari po ai e mua ku I runga alo e furu ipu. Whakarikari po ai alo e whairika ngāme. A o aise I alo e ka alao le lapisi. A o aise I alo e whaimele whakau le whalolo. Tari. E se le whaatau wha o me ka kouke vevesi. A o ona o le mau wei o soifua o na iala mwhana. Ia, wala nau whiele dātala. Ona, o le tātou te whenga iepea. Ma le wai aso muli nei o tu wanga o ngā le whanau. O le isi tu, tautua nā mā tātou I e whaifana. O le koe inga malero makua, se le teikea. E le whapenga rau so kwarkai au kia I o alua o e le aso akoa. Ai le maso ma fofoile. Ave ye masinga sering. Pe fai ele fa tau tu ye o. E mo yo la mo wal pension er ko inga malelo o makua. Ai le o se la mata fa yo ile na. O le kausi o kamaki. E ini se tama wo fa lo ngai ala tu tala no. Fa mai. O le ma fa le mo kwa sa ska mi ki nga va kuye. Iyo. E fa pe ngale o la ngai tu du dei. Ai amu ia tato o lea e mafuta whanau ua whai o lantu ainga ma matu. E maua I ngā singa koma ai maiselawa pe a whai o lea e la hiti le whanau. Ai au nei nā tuputupu ai ma ve matangata mātutua.
E kele a me kupu mai. O le me mua mua. O le makua wha kere kaukana o kamanga. O le me runga runga. O le makua aike kere. O le me runga koru. E ke viu e wala au alua koe whisiwe au. Makua loka mau me are poku. O le vaenga muli muli o sifa mtalanga le vaenga le Aoauli. Ta mama tina. Matua. Fa mangifiro kango ko kia ina ukere fongi. Ila utama. Nioi. Fa mangifire beanga. O lo au nkahano e vaikamaki. Kia ina ila ukere fongi. E te leo ilo hatu. Meanga e kurioso mailunga o kere fongi. Ile makamaka ngā YouTube. Ia po le makamaka ngā TikTok. Po o lea level kwa ngā video. Nai matamatai. Na o le whanau. Ai ua o vai fo mulka makiki. E makua I whabalvalea. Pe ave ese le meta o le telefoni. Ioi. Ua o vai ma o mauti noai. E le o se mea e tala whianga. O ngā kuusa o loko ele mole mea o le kamakiki. I le mele o le telefoni whi ave. Ioi. E whaamaka e wawea I alo na mana malama le teknolosi. Leisi tū le leina. Leisi lai kū. O ka se mai maua I o le kai. A e visidia kuai voilele. I le mole me tau o le mea o ngape o ama. Me o lai le lei. Mla. E le me se me ofai. Ioi. O la na wo e moe o e po na wea ke whenga nuenga le po. Ana usa o loko ai kamanga I lungor ke fong. Ia wana wa mana o lor tina po tama. Karakala ngoa I leo kamanga pe kuso le kao le lua le vaveau. Kao le koudu kao le wha le vaveau. Ala ke ko wha leo. O le visiti. E yini a inga karakala ngoa I ngi vaveau wha penga. E le ima se a inga wha valvalea I lau le largi. E whengila ko karangoa ngar koe ngaki. Se I vangana le menta o le wha le velave tupu wha fua se. Wha ko a kupo I leo se mea wha penga. Ai a wha pia e tele o ilona tala noa si au tama. I le telefoni I toa inga teimina o le vaveau. O rongo winga ngai ke whakamana. Ke rona o mele e whailima ko whane. Usanga o le usika ia. Wa umalo kango au ke fu. Wai umanga au ai koe whamaka I pepe mai whamaka salamo koe avak. Ke rona o mele. Ngā leo o ke mi wau whanonga o kwa fia mui. Ai rau la kua se I male modem. Se I male modem le mele o la le interneti. Ia onga le ai leo se si e sau koe avak. Fi wala e morka me kiki e fia malo. Ia uri se me mawhai. A wai le se teita ku I ke ro. Ai o le tuwa lalo na mo tantu matu. A wani e wha apea. O ngai maa ngai ia le bea ngare kangia ku roi. Kangia ke fong. Nai. E kuwai e ma si lo wale maa fau le tamititi. I le si taimi. A ku hoye. Wa lava singa 5 minguke. Wa lava singa se furu minguke. A o mikele o le awhai tūlai mei o tālonga. Le whai e lunga o kere fongi. A o lisi kemi a koa. A vesi. Makua I ave e se amana malosi. Na eva aile ie. E ke iau sau karango mai a. Ke iau sau makala mai lea me. O mea ngasa kupu ia kaku I sola. Ku uangkulea onga kasi alusi tole. A mai lea onga. Ia wha malaua koe. E ngia mea onga whengangi. Ia. Singa malolonga no whirka ko saka. Uma ko saka na u se vera ka pia. Ia, mai ka ko po afang. Ia wa uma ko fa ako anga linga sali popo ma o afoile. Ai ko fa mai ko ia, mai ka ko mo nga fa moe e alu. Usana e fika le koe. E nga uma wa ka fea. Ai fa la au mai lo. Yo lo ka ele o me luk. Mo meu saika mama wa kama. Wala ki vo ile le ngor ngame. Tu wala ye mara ko fai fari. E wala le ye ko mala ka fanga po. Wala le ye ko mala ka. Ye, fa mo ngor makwa mo vo ile. Ya e serva ngale fi ka se sami ya fuwa mo askoi. Ya le fa mo yanga mo. Ya ranga le akwa ya saka. Ai. Just think a minute. It could change everything.
Think a minute. Years ago, I visited someone in prison. It was so sad to see all those people locked up, living inside a little room. What's even sadder is how many of us, who've never been convicted of a crime, live our entire life inside a prison. Yet we ourselves are the ones who build the walls that keep us inside, so we're not free to live our life to the fullest. We become our own worst enemy through our own wrong thinking about ourselves. Someone said, when you lose your confidence, you lose the battle. You know that in zoos, a baby elephant is tied with a strong steel chain to a big post. At first, the elephant pulls and tries to get free from the chain, but finally it gives up and stops trying. After that, only a thin rope is needed to tie that big, powerful elephant down and stop it from going anywhere, because the rest of its life, that elephant believes the lie, that it's too weak to break that thin little rope, so it never even tries again. Sadly, in a similar way, if I let myself believe I can't go any farther in life, even though it's not true, then I won't, because that's the destructive power of believing the lies of my own wrong thinking about myself. So the enemy I'm fighting is actually inside my own mind. But it can happen the other way too. As a wise man said, almost every man wastes part of his life trying to show abilities he doesn't have to get other people's approval he can't keep. A popular TV program in America called American Idol lets ordinary people show their singing talent. The problem is, some of them have no singing talent at all, but they think they do. Remember, you can't put in what God left out. So don't waste your life trying to succeed at something you weren't made to do. There's a saying, the best psychologist is the one inside you. But that's only true if the one who made you is living inside you. Only he can help you know and become the person he designed you to be. So won't you ask Jesus to help you break out of your prison of wrong thinking and beliefs? If you ask him to forgive and free you, he can help you to start seeing and being all that he created you to be. Just think a minute. Oh
lo alofa mai le o pese le pisa po le vanga le fiafi tolu nganto ile po la mena o le think a minute le di foi Jamie o le aso la to le fa poponga ile aso antao ile Jamie Masani. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. O le wan toi whameru John Talo le July fa Samoa fa te tele mo le tātou mafutanga. Mai le Aoauli ana le lasi uli before le divainga le fiafi la se upu le tala fiaunga e le tātou mafutai fo le deia solua. Fo tolo tautai e le temi sasi lana vai. Pila i antau le lofa o le tua. Ma tātou toi wha soa i fo ingisi meo le a kupu meo a kupu. Nisi vaenga ua mai au na tūlei. Mai talafou, mai antono o le lalolangi, toi ma le Pasifika, mai a Miriama, pe a tale whai le fia fidei, so iel no fua, le fianga ia le antoa savea, ma le polokalame o le nganga i fo whaiva. Manu iel le i fiafi, manu iel au singa o toi ma fuanga, a lo o tupa ia ma lau tumal. E vuko e wha man mai, o le wha fuala ia ma li pukok Samoa. Amana